Demo weş, rojo weş, yewşemeyo weş, temaşekerdoxê erjayê. Ma bi yewna yew bernameyê Tarîx û Komel de verba şima de yê. No bernameyê Tarîx û Komel de ma wazenê rehmetî Saîd Elçî yad bikerê. Seke şima zanî Saîd Elçî awankaranê Partîya Demokrata Kurdîstan ra yew o û sekreterê na partî yo verên o. Saîd Elçî aşmê Hezîran 1971 de ame kiştiş. Emser serrê 50in ê vefatkerdişê rehmetî Saîd Elçî ya. No rid ra ma waşt derheqê ey de taybetî yew bername virazê. La no bername de meselay kiştiş ra zaf xebatê yê sîyasî yena, yanî munaqaşakerdiş, yena sohbetkerdiş, yena eşkerakerdiş. Meselay kiştiş ser de zaf çî ame nuştiş, zaf çî ame vajîyayîş. No rid ra ma niwazê no bername de na mesela ser taybet vinderê. Beşdarê no bernameyê mi birêz Doktor Nurettin Beltekîn û birêz Mehmet Selîm Uzun î. Nurettin Beltekîn sey yo akademîsyen Saîd Elçî ser xebata taybetî kerda. Wazeno na xebatê xwu sey kitab neşir bikero. Mehmet Selîm Uzun zî hem sey hereketa sîyasî na hereket ra yeno, tradîsyonê na hereket ra yeno, hem zî Saîd Elçî ser taybetî xebat kerda. Reya verîn birêz Mehmet Selîm Uzun Saîd Elçî ser û Partîya Demokrata Kurdîstan ser hîra hîra xebat kerda û nê nuşteyê xwu zî neşir kerdî. Heta yo nuşteyo muhîm Peyama Kurd de amebi neşirkerdiş bi kirdkî. Şima her di zî xêr ameyî, sarê çimûn ser ameyî. Spas kena ku şima mi nişkit na ameyî no bername de ca gênî. Xêr mîyan de bo Seyîd Xan, teşekur ken. Belê temaşekerdoxê ercayî, eger şima het belge, dokümanter, fotograf, materyal çi esto, ma şima ra rica kenî, şima nê her di embazan rê bişawî, ma nika pacê e-mailê înan zî nisenî. Şima bişawî, ma zaf kêfweş benî. Verî ke ez qal bidî misafiranê xwu, beşdaranê ercîyayan, ez wazena cuyê Seîd Elçî ser o bi kilmkî malumat bidî. Seîd Elçî Çewlîg ra, dewê Zeyneb ra yo. Dewê Zeyneb ha mintiqay Az da. Seîd Elçî 1925 de amo dinya. O Çolîg de mekteb wendo, mektebo ewilîn tenê wendo. Yew mudet Çolîg de serektîyê Partîya Demokrat kerdo. O cuwa pê şiyo Îstanbul, Îstanbul de Asarî Îlmîye Kütüphanesi de xebitîyayo. Seîd Elçî wexto Îstanbul de bi, îta de awankerdişî Bingöl Öğrenci Yurdu de aktîf ca girewto. Îstanbul, Ankara û bajarên bînan de çalakîyanî ku kurdan eleqedar kenî, nê çalakîyan de ca girewto. Dewleta Tirk 17 aşmê Kanûn 1959 de roştviranê kurdan ser o yew operasyono hêra viraşt. Îstanbul, Ankara, Diyarbekir, Qers, Malatî, Xarpêt û Çewlîg ra hendê 50 roştvîrî kurd ame tepişîyayîş. Înîn ra Mardîn ra Emîn Batu, talebeyê Fakulteyê Huqûq bi, zîndananê Harbîye de merd, no rid ra 49 ten mendî û na dehwa sey dehwayê 49an amê namekerdiş. O rej ra sey dehwayê 49an yena zanayîş. Na dehwa de Seîd Elçî serekan ra yew bi, hepisxane ra vejîyayîşa pey Seîd Elçî şi Diyarbekir de ca bi û heta mêrg xwu Diyarbekir de karê muhasebeyî kerdêne. Uca de yo buroyî bi, sey muhasebekar kar kerd. No deme 1950, 1960 de zana, roştvîr û welatperwerê kurdan mîyanê cigêrayîşan de bî. Hetê fikir û îdeolojîya hêdî hêdî ferqî kewtene înan mîyan û pîya ra kewtene dûrî. No binate de çend rojname û kovarê ameyî neşirkerdî. Seîd Elçî û awukat Sîya Şerefhanoğlu û tayê embazanê înan bi tirkî û kurdkî hezrê vetişî kovara Rîya Rast kerdêne. No binate de û hema dehwayê 49an dewam kerdêne. Na rey 4 Hezîran 1963 de Seîd Elçî û parçeyanê Kurdîstanê bînan ra tede 23 kurdî ameyî tepiştiş û nê bi îdîaya ke Seîd Elçî alaqayê ci Barzanî ra esto, serekî kurdperwerdan o, rêxistina nimitkî ronaya, wazeno Kurdîstano ku serbixwe awan bikero, ame mehkemakerdiş. La yew demo nizdî ra pey ame veradayîş. Gelê temaşekerdoyên erjayî, 11 aşmê Temmuz 1965 de Seîd Elçî û embazanê xwu Diyarbekir de bi namê Partîya Demokrata Kurdîstan yew partîya nimitkî awan kerd. Ma na partî ser o derg û dila vinderê, ez kê îta kilm birnena. Verî Seîd Elçî sekreterê na partî bi, cuwa pey ey cayê xwu da awukat Faîq Bucak. Honc serranê 1966 û 67 de heme heme zafê bajaranê Kurdîstan de bi namê Mîtîngî Rojhilat mîtîngî amê amadekerdiş. Nê mîtîng hetî tayê kesan ra amên amadekerdiş fermî. La esas Partîya Demokrata Kurdîstan, DDKO, û Kürdistan, yanî Türkiye İşçi Partisi got, vajîyayne, Partîyê Karkerana Tirkîya nê mîtîng amade kerdêne. Heme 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 mîtîngan de kadroyanê Partîya Demokrata Kurdîstan qisey kerdêne û zafê mîtîngan de zî Seîd Elçî qisey kerdêne. Nê mîtîngan de girseyo pîl, girseyo zaf ê Partîya Demokrata Kurdîstan bi. Na mîtîngan ser o zî ma bi taybetî vinderê. Yanî hem kek Selîm hem Nureddîn hetî sosyolojî ra, hetî tarîh ra, hetî sîyaset ra ehemîyetê nê mîtîngan ser o vinderê. Aşmê Çile 1968 de dewleta Tirk Diyarbekir sey merkez qebul kerd û çend bajaran de Partîya Demokrata Kurdîstan ser o operasyon viraşt. Verê Diyarbekir de Şakir Epözdemir, Ömer Turan û Derwîş Akgül û tede 16 awankar, aza û terefdarî Partîya Demokrata Kurdîstan amê tepiştiş. Seîd Elçî zî o wext Kütahya de bi, ame bi surgînkerdiş û uca de tepişîya û uca ra ard Diyarbekir. Seîd Elçî mîtîngê Sorek ra pey ame bi tepişkerdiş. Wextê dehwaya 49an ra yo cezayê surgîn bî. Dewlet no tesîrê mîtîngûn tehamul nikerd û o rid ra o wext o tepiş şawit surgîn. Cuwa pey dewlet niwaşt na mehkema Diyarbekir de biramno. Ey şawitî Antalya, mehkema Partîya Demokrata Kurdîstan Antalya de amê kerdiş û Antalya de Seîd Elçî û Şakir Epözdemir yew pawitişo sîyasî kerd. Seîd Elçî na dehwa ra yo ser ceza girot û 1969 de hepis ra verra dîya, hêna ame Diyarbekir. La yo mudet cuwa pê 1971 de Tirkîye de eskerîya hêna ame hukm ser. Cuntaya 12 Adar ame hukm ser. Seîd Elçî hêna bi mehkum. Û na rê mecbur mend, şi Kurdistana Başûr. Û Hezîran 1971 de Kurdistana Başûr de çi heyf ke ame kiştiş. Tabî no kiştiş ser o zaf spekulasyon esto. Ma na mesela zî bi kilmkî sohbet bikerê. Belê temaşakerdoxê erjayê, binê mi kerd derg, qusur mewnîyen, ez nika wazena qal bidî Nurettin Beltekin. Birêz Nurettin hem mintiqay Az ra yo, hem zî taybetî rehmetî ser o xebat kerda. Mamosta Nureddin, ez verî ki qal bidî tu, ez wazena yo fikra vacî. Çunkî bîyayîşê rehmetî Seîd Elçî 1925 o. 1925 ma de sey yo mîlad o. Rehmetî Selahattin Kaya, serekî belediye Çolîgê verî, mi rê yo cemat yo fikra vatibî. Mi na fikra kitabê xo yo Arûn Uluyî de neşir zî kerd. Di mîyalonij kenî mehkima yo arazî ser o. Na rê hakim o şahad estî tabî. Yo merdim şahad mîyajneno ra, vûn ine yega, vûn zaf ro ra ez rûmena, ine yega heq min o. O hakim şahad ra perseno, vûn ti ça ra zûnî, çi wext ra ine merdim no yega rûmeno? Vûn wila hakim beg, a serrik ma da hukmat ir, a ser ra no yega ine merdim rûmeno. Yanî serrê 1925 ma di yew mîlad o, sey tarîx yeno çî zûnayîş. O bîyayîşê rehmetî zî na ser o. Ti hem no rid ra, ti hem o cemat go rehmetî tede amo dinya, tede bû pîl, tede cuyê xwu rûmita, no sosyolojî na mintiqa ser, o hadîseyan û tarîhî çi tesîr kerdo rehmetî ser o. O yo zehmet, meselay Az çi ya, eşîra, dewa, mintiqaya, ça ra amê, ti nayê ser binê malumat bidî ma, ez kêfweş bena. Kerem ke. Belê, spas kena. Pîyorê gueştarîkerdoxon ra ez silam û hurmeton xwu vona. Seg şima ez va, meseleyê rehmetî Seîd Elçî yew meseleya muhîm a. Çunkî tarîx ma û nizdî serre de gelek yew tesîrêk kerdo. Çend hetê nê meseleyî estî. Belkî no qisedeyîş de yew bîyo ma çend ma dest ra ame ma qise bikerî. Feqet famkerdişê na mesela, zelalbîyayîşê na mesela, semedê zelalbîyayîşê zaf meselan zaf muhîm a. Hem tarîx ma û nizdî, sîyaset kurdon, bedilîyayîş cemaat kurdon de na mesela zaf meselaya giran a. Coka seba ez to pîroz kena, teşekur kena to rê, tu na mesela sey yo program tu çi kerda, tu hazir kerda. Ez pers tu ra dest pê bikerî. Nika rehmetî Seîd Elçî Azij o. Az yew eşîr a. Ewro sey yew eşîr yena zanayîş. Feqet Az eynî wext de yew dew a. A dew ra yew, çend dewê Az estî, înan ra yew zî dewê Az a. O eşîr zî beno ki verê cû amê uca ca dayo xwu. Yanî ez behsê kalikanê ey kena. Dema ki amê uca, uca ca da xwu, pê a dew amê naskerdiş. Xwu namê dew Az nîya, Gaz a. Feqet wext ti zanî, ma zanî, mîyanê kurdan de wîna dew zaf, wîna dew estî. Namê dew eslê xwu Gaz a. Harîteyê Osmanîyon sey Gaz vîyerena. O demek ki a G kota Az menda, eşîr pê Az ameya naskerdiş. Xora Gaz yew termînolojîyê coğrafî yo. Eslê na eşîr, bi xwu eşîr, yanî eşîra zaf verîn nîya. Yanî 200 ser, 250 ser yo vîyarteyê en eşîr est. Eşîr bîyayîş yê newî yo. Ya. Verê ci Xançuk de bi, yanî mintiqeyê Xançuk de bi. Şima zanê na mintiqa Xançuk û Çewlîg, yanî ma vajî ki Bulxleyn van. Bulxleyn ra heta ta sinor Palî pîyor mintiqeyê Suweydûn a. Mîrî Suweydûn dê 650 ser tîya de hukm kerd. Azij ina mintiqeyê Suweydûn ra yanî. Vercû Xançuk de bi, ta heta binê mesela merdimî eke Miston Botun de, Murtezan de merdim Azij est. Yanî ey ki eşîrî ki nika uca de bin ma û Azij ma merdimî yo binê. Badê cû amê pîrikî yin, yanî bawpîr yin Mala Beyrem tira vûn, qeydûn Osmanîyon de Mola Behram vêron. O Solaxan de nika yo dew esta, tira vûn Malbeyremû. Vercû amo uca. Uca nizdîyê Gînç o. Gînç şima zanê yew, Gînç tira vûn qela, yew merkezê Suweydîyon o. Yanî uca şima zanê qesr esta, yew qela esta, zîndan esto, çarşî falan esta. Uca yew merkezê mîrûn Suweydîyon o uca. Yê zî nizdîyê ucayî de dewêkê awan kên, nika a dew ra vûn Malbeyremû. Yanî nizdîyê 1700 yenî nika ni mintiqa ge tede cuyênî, yenî îtya, vercû yenî Qasimûn, bacê Dugermûn, Mîrzûn, Az, Sipêni, Wisifûn, Valyerek, ma vaj Guldar, cor de Vaşkîn esta, heta cîyer de gelêk mazrênê mintiqa estê. Pîrikîno tor verîn ki ey zanê yanî, tira vanê Axmur Beg. Axmur Beg mîrê Suweydîyan o. Yanî tabî o zaf, ez vana ke 15 babî vercû, babî înan, namê babî înan Axmur o. Qeydûn Osmanîyon de sey Axmur Beg vêron. Yanî mîrê Suweydîyon o, feqet Azijan yew çî nigureto. Yanî yew mîrasî mîrtî nigureto. Xwu sey mîran nizanê. Feqet o pîrikî senî bîyo, o sey yew mîrî yeno famkerdiş. Xwura qeydûn Osmanîyon de dema kî behsê Azijan kenî, vanê Mîran aşiretinin devamıdırlar. Yanî şima zûn Çewlîg de mîran, eşîrê mîran çin a. Demek ki Osmanîyon her kes ra, her kurd ra vûn eşîr, mîron ra de vat eşîr. O sey ma vaj, ena eşîr sey dewamê înan qebul kerda. Feqet seg mi va Azijon yew mîrasê mîrtî niguret. Teyna qet mîrana xewtê. Ma ênê zanê ki Azij mîrana xewtê. Heta wexta ki mîrtîyê Cebaxçur, mîrtîyê Cebaxçur îptal bena, Azij îsyan kên. Qeydûn Osmanîyon ena esta. Vûn şima yew mutasarrif şawên Çewlîg Osmanîyon. O Azij vûn ma mutasarrif qebul nikên, şima reyna mîr îade kên. Nizdîyê 6 ser o îsyon dewam kên. Yanî o ben sebebê ma vaj çî asayîş, sebebê bûyeronê asayîş, bîyayîşanê asayîşon. Mutasarrif mecbur maneno ordu Osmanîyan ra çî wazeno, esker wazeno. Qeydan esto vûn asker ramito sêr Azijon, feqet bacî benatê înan de yew pêomeyîşî virazîyawa. O esker nişû ser. Wexta kî ma mîrtî îptal bena, en hew Azij herindê mîrtî gênî. Yanî o hukm ki mîrî kerdin, Azijo o hukm mîrtî yin kerda. Coka mesela xwu sey çi vînên? Mesela o psîkolojî zafin de esto. Sek mesulê bajar yê yanî. Otur yo çi est, yo psîkolojî yin est. Verna, ena uca ra virazîyawa yanî. Yanî senî ma vaj mutasarrif, ma îte mîrê ma est, o şima tiwerre mutasarrif şawên. Rêna ma fam kenî ki bac mîrtî yin arê dew. Bacê, ma vaj, mîrtî Azijan arê dew. Wexta ki mîrtî îptal bîya, înan dewam kerdo yanî. Yanî ma vaj, milet ra o bac rêna înan do arê. Wîna yo çi yin ez esto, yo fealîyet yin ez esto tarîx de, yo wîna yo qeyd ez esto. Rêna dema ki mîrê hema uca de bi, şima zanî tarîxê mîrê kurdan de ge ge mîrîye û mîri wasfe ra gêron teber ra çi erdên, îdarekar erdên, herê tayîn ben. O zî merdiman xo ano, mewa timarli sipahî ano, eskeran ano vesaire. Dema ki o merdim şino, ê uca manenê. Azijan, Azij fetelneyîş ay merdiman de zî, ay çîyê ki mewa timarli sipahî yan zî eskerî ki ame ay dewan de ca de xo, fetelnayîşê ayna de zaf rol giran gênî yanî. Ma ayna rêna fetelnenî kurd yanî. Mesela ay şair mintiqa şino keno uca. Hatta Zeynep zî wîna yo dewa. Yanî Zeynep, nika behs kena, ey qij Wisif ê, qij Wisif ra Huseyn esto. Huseyn wexta ki a dew ê merdim ki ez vana înan dest ra veta, o şi uca ca do, o uca kerdo şênî yanî. Azij nika sê eşîr teber ra zaf merdim ame kot zerre. Xo ra eşîr xo yo federasyonê qebileyan a yanî. Pîyor yew babî ra nî. La kesê ki ma vaj rehmetî, dimarê rehmetî, a neslê rehmetî ra o, yanî o damara ki rehmetî tira o, namê babê yin Molla Behram, yan zî Azij vanî Molla Beyrem. Molla Beyrem hîrê qijî estî. Yew Diyab, yew Hum, yew zî Wisif o. Rehmetî Wisifî ra yo. Yanî linga Wisifî ra o, qij, nomê pîrikî zî Huseyn. Tek mi va Huseyn, ey dewê Wisifon de bî, vercu, yanî nizdîyê 150 ser vercu pîyor dewê Wisifan de bî. Dema ki ey merdim ki mi şawo timarli sipahî yan zî ay çi bî, eskerî bî beno ki. Uca ra fetelnê, Huseyn şu Zeynep kerda şênî, uca kerda sey dew. Rêna, tabî hemeyî Zazayî xo ra Kirdê, Kird, xo ra vûnî Kird yanî. Sunnî û Şafî, o sera ma vaj 1950an ra nat yew şêxê çand ra Mala Mehyedîn, Şêx Mehyedîn o qij yê, o mintiqa de îrşad kên, Naqşî. Verî cû ma vaj, verî Şêx Mehyedîn mintiqa de medrese est. Azid medrese esta, yew mala Van ra yew medrese, mala anî uca ders dano talebeyan. Rêna Sipêne de, rêna 1950an de Mala Suleyman Sipêne, o zî meşhur bin xete de wendo, o zî Azij o. Uca yew medrese akerde. Medreseyî zaf tesîr yê dor, hem Azijî ser hem zî dor ser, dormale yînin ser bîya. Heto bîn ra Azijî, yanî eşîrê Az, meseleyê Şêx Seîd de yew çîyo giran, yew rolo giran ma vaj gureto. Tayê yin heta Xarpêt şî, tede Şêx Şerîfa şî. Yew qisim yê Boğaz mendo de, gelek yew şera giran de ca gureto. Yew qisim yin cepheyê Gexî de ca gureto. O rêna tay tira îdam bî, tay tira ma vaj birîndar bî, bajê ome dew uca şehîd bî. Hasılı yew mîras yino, ma vaj, xurt esto. Hetê sîyasî ra yew mîras yino gelek xurt esto. Badê çê de zî, badê awankerdişê cumhurîyetî zî rêna ma vaj sîyasetê kurdan de, sîyasetê hem kurdan de hem de sîyasetê Çewlîgî de rol yin gelek giran o yanî. Hetê fikrî millîyet a, hetê fikrî netewî ra zaf ma vaj, sey fikir nîye, la sey yew hîs o, yew aîdîyet zaf, ma vaj xurt ê. Tabî heto nika no seran peynin de bi zaf tesîran binê no şikyo zî, la verî cû, ma vaj o dewij wexta kî xwu îfade ken, xwu sey yew ahalîyê Kurdistan îfade ken. Heta na yew mesela esta, ez şima rê vajî, mi na mesela dayê xwu ra eşnawita. Di azî şîne esker, cawo ku tede eskerî ken, yew musabeqeyê guraş esta. O yew pehlîvano namdar umo, uca umo musabeqa, o kes nişkeno ver vindir. Ê di azîş, yew xwu ra mi her di zî mi dî, yew Mistefayê Qijo tira vatîn, yew zî vatîn Hes Silêmûn Emer, her yew derg bi. Xwu ra azîş hêt fîzîk a sê mi nî yanî, derg. Qameyê nizdîyê 2 metre wa verîn, biney sey Baba Hîton ê. O komutan yin vano, o cawo tede eskerîye ken, vano ez ne pehlîvan bêrî esker, wa esker pê guraş bigir, binê moral bi yanî. O ben cayê îctîma, yew îna helqa virazên, o pehlîvan şin ortid vindon, her go yew esker şin xwu têde cerebnon. Hes Silêmûn Emer onîyon, Mistefa di qolin xwu şamorno we. Vun Mistefa, vun ma ahalî Kurdistan ê. Ek pehlîvan tu erdo, ca Kurdistan şikên. Yanî nê merdim dewij yanî. Yanî dew ra şî esker, feqet Belê, belê. Îna o yanî. Yanî rehmetê Seîd zerrê ena sosyolojî ra vêjo. Fikir xwu, hîsîyat xwu, ma vaj, o meseleyê ki eşnawitî tîya ra, zerrê ena sosyolojî ra guretî. Yo heme mesela azijan de xwu bawerkerdiş esto. Ya, îna, ma vaj yo psîkolojîya hêzikîyeyîk yew azij zaf ti nivînên. Heme xwu sey çî vînên, aktoran vînên. Îna yo çî yin esto. Semedo o tarîxo vîyerti ra yanî. Evet. Belê, yanî sosyolojî ez vana qey bi kilmî mi wîna îfade kerd. Spas kena yo cinîya azic ku 23 serrî ta Ewropa de mendibî, şibî Kurdistan ime, wexto behs kerdîyen, vatên cinî azicin ona zaf xwu bawer. Yanî cinîn iz o qede. Gerçî Kurdun mîyan de wina yo hîs bi giştî esto. Yanî însun ma, yanî wina xwu bawerî, sereberzî esta. Berê ma ke bîyem kek Selîm, kek Nureddîn bi kilmkî behs kerd. Inkê tu zanî, tu ser xebitîyayî zî, tu weş zanî. 59 de 50 heb roşnvîrî kurdan amê tepiştiş. Înan ra yoz Seîd Elçî yo. Yanî heta o wext Seîd Elçî çi faalîyetê sîyasî kerdîbî ku pa ame tepiştiş? O taybetî ê çi, o mehkema de uca de tewrî çi, uca ra wextko vêcîya, sinî yo çîya uca ra vêcîya, ma vaj sinî yo karîzma ya. La zî ta yo çî wazena vacî, belkî Nureddîn zî behs kir, şima behs bikirî. Vanê serekî Partîya Demokrat bi Çewlîg de. Segi ma zanî kurdan, yanî Cumhurîyeta pê semedê ku CHP partîyê dewlet a, zaf CHP de ca nigirot. Wexto Demokrat Partî vêcîyay, na partî sey muhalefet dî û zafê kurdanê ku zerar dîyo dewlet ra, ena partî ca girot. Hunî yo mîtîng de qal kerdo, rehmetî, wexto mi war Celal Bayar vato tu kam unîversîte qednawo? Vat mi unîversîte, tu çend ev unîversîte îta viraştî ku ma biqednî? Yanî dewlet îta çend unîversîte viraştî ku ez biqednî? Ma ancax îlkokul qednawo. Hun Celal Bayar o wext ra pê tira vato kîndar kurd. Û wextigo nê 50 heb kurd amey tepiştiş, Celal Bayar persawo vato no kîndar kurd iz ho mîyanê înan do. O kerem kê kek Selîm. Ya, tabî, çîyo ki var, sî destpêkî rind ber, mesela eynî ona ya. Rehmetî Seîd Elçî tira vono, Vûn tu, sek tu va tu, şima zaf mekteb virêşt, unîversîte virêştî ke ez bûn, mi pê şîrî dekê xo helal wend wez û na merteba. Tabî, sek kek Nuredînî zî behs kerd, yanî tonî xususîyet, taybetmendî Saîd Elçî û mintiqa ga tira yena îstî, şexsîyet yî zî ey gore şekil girot û vere ra kot çimûn ver a raştî. Û yo demo gi badê hereketî, ma vajê, Şêx Saîdî, Agrî, Koçgirî, Dêrsimî ra pê yo bêvengîya derg û dila virazîyena û serron 40, 50 heta 60 na bêvengê zaf a. Çend merdim îstî, yanî wina nat weta kovaron, rojnameon vicînî û vonî Doğu sorunu û sey zonî kole Ezopî, îşte, welatî ma Doğu Anadolî pêser mend, apey mend û ona, ona. Saîd Elçî ona yo döneme de vicîyago, yanî bi veng xwu, bi hereket xwu, bi kerdê xwu, na vengê şikit, ona yo şexsîyet ra ona yene bi. Ey ra sere ra dîqetî dewletî zî, seg reîs cumhur serek Tirkîya vono, îstîxbarat yin ra bige heta her ca o wext ra dîqetî onti. Mîyonî, wexto şî Îstanbul de mîyonî çîyon de bi, mîyonî kirdon de bi. Yanî Musa Anter bi, Canip Yıldırım bi, Yaşar Kaya bi, Doktor Naci Kutlay bi, Tîpra bî. Kurdî ma roşnvîr û zonayê û nuştoxî Îstanbul de xeylek bî. Îstanbul sê yo merkez ê. Sinî de destpêkî seserê 20ine de wext Kurdistan Tealî Cemîyetî de Îstanbul merkez ê. O wext zî Îstanbul sê fikrî sîyasî, entelektuel û kurdo rê yo merkez ê bi. Êdî êdî kovar vitîyenê, çî vitîyenê, seba ez derg nêkirî ez nêvajî, û yo ca gi hîdî hîdî mîyon kirdon de yo demo cigêrayîş dest pê kerd. Yanî kurdî roşnavîrê wextî, entelektuel wextî dest pê kerd hîdî hîdî kuk xwu bigêrî, nasnameyê xwu, yanî kimlîk xwu bigêrî, eşkinî se bikirî. Ona yo çî de, yo hale de Saîd Elçî zî yo aktor Îstanbul. O wexto Asarê Îlmîye Kütüphanesi de kar keno, firsat beno ki zaf uca wendo. Saîd Elçî wexto kütüphane de xeftîyo zaf windîyen û zonayê yê, entelektuel birîkîmî esto, ho mîyon do. Tam da o wext de, yanî sinî kurdî ma roşnavîrî û sîyasî gêrîn nasnameyê kimlîk xwu, tam da 1958 de Îraq de yo eskerî darbe beno, Abdülkerim Kasım qral text ra onî ware. O Abdülkerim Kasım Prens Alîlah û serekwezîr kurd Saîd Nurî îdam kinî, kişînî. O Serok Barzanî, Mustafa Barzanî, badî 12 serrûna pê Rûsya ra gêrena yen Misir sera yen, yen Baxdad, Baxdad ra Kurdistan, pê yo kitle û pîl şin vira, yo heyecan û pîl. Îraq de yo qanûno bingeyîn, anayasa newe virazîyena, Kurd îşte Îraq hem Kurd, di mileto ra, hem Kurdo hem Erebo ra yen meydo. Nê hadîsê, nê çî Tirkîya de, Kurdon Tirkîya ser o zaf tesîro pozîtîf kerd, zaf moral da ci, zaf bi sebebe ke binêna cesaret bigirî. Hêdî hêdî Doğu sorunî bî Kurd sorunî. No şekil de weştî çî bikirî. Duştînî, qarşînî dewletê Tirko zî kot yo panîk, tersê, yanî tesîr hereketî Barzanî û Başûr ra kot onêgê Tirkîya de zî Kurd wazenî çî bikirî, o çîyo tu va, warişto yo operasyon virêşti, yanî 50 Kurd tepîşt. Esil xo de 1000 Kurd bitepiştêne. Bitepiştêne, û nê 1000 Kurd ca de îdam bikerdêne. Serekwezîrê wê çayê Menderes û Ruştî, Fatih Rüştü Zorlu. Zorlu. Fatih Rüştü Zorlu. Zorlu û serekwezîr Zerrî û filan. Enî no mende munaqaşa beno, cesaret nikin, vonî. Yanî nan ke ma 50 Kirdo îdam bike, ora dinya ma ra vona, şima Armenî qetil kerdî, qetlîam virê. Şima 6-7ê Îlone de, Îstanbul de Rom qetil kerdî. Şima Kurd qetil kerdî. Û nika reyna şima qetlîamon virazinî. Ma dinya de nişkînî sere çoy ver biyare tebere. Ma wene darin, onî von ma gam bi gam, 50-50 teno bigêre. Û biyege dinya zaf reaksiyon ramojno ma no şekle de bikî. O nê de qerar don, ey ra 50 teno gînî, sek tu destpêk de va, yanî Emîn Batu lacek feqîrê bi. Yo, pîya zaf feqîr a. De ki yê bake pê zuara dabce, hucre de şehîd be, ey ra numeyên 49 mende. Uca de tabî verî ey de Seîd Elçî xora mîmlî bi, xora dewlet dima bi sere de wi girot û rolyo şexsî taybetî zî bi. Wexto Ebdulkerîm Qasim gina er darbe bi, bi qişqirtmayê Tirkon zî Kerkûkê de, enî Tirkmenon Kerkûkê wariştî we sek îsyan bikirî. Partî Komunîstê Îraqî, tira vûn Şuî û înqilabçî û qismen Kurdî, no îsyanê Tirkmeno vernîyîn girot, Tirkon zî va Kirdo Îraqî de Tirkmen qetil kerdî. Wariştî we milletvekilî CHP ê Nîgde, Asım Eren nameyî. Asım Eren Ödemişî de yo beyanat dono, yo demej dono. Vono Kirdo Kerkûkê de Tirkmenî kîştî, qetil kerdî. Vono wa eynî şekilî Tirkîya zî muqabeleyî bilmislî, bi vato virîyen Osmanî muqabeleyî bilmislî, yen aya mana gi wa Tirkî zî eynî şekilî de şîrî Kurdo qetil bikir, bikişî. Heta Kerkûk wa îşxal bikir, bikişî. Wina yo önerge da Meclis Tirko. Enê bi sebeb reaksîyonêk zaf pîl mîyonî talebon Kurdon de, mîyonî roşnevîron û nuştoxonê Kurdon de, merkez Îstanbul, Ankara, la heme ca ra so di komelî û roşnevîrê Kirdo warişt wi ortax yo telgraf protesto nişte, Asım Eren protesto kerd. Rehmetî Seîd Elçî pê qîmê xo nard, yî zî dilekçe îmza kerd ama nomê xo ser o warişt wi yo şexsî yo telgraf zî nişt. Va ge, va insan haklarının hükmü ferman bulduğu bu çağda kimse Kürtleri yok edemez, katledemez. Bunu küflü kafana koy. Yanî no demo ge fermanê hukmî heqon însono ca giroto, kes nişkeno Kurdon qetil bikiro, inê rind bikir a qafikê xo kufini. Inê telgrafîyê zaf yo tesîr kerde. Tesîrê ke kerde, xusûsî wi sê serek lîderê nê hereketî, nê protesto qebul kerd. Ey ra rol yê mîyonê 49 de, yanî 49'lar de, na dawa de rolo sereke û ey gore zî mehkema bi. Ey gore zî ceza en giron dê yê, yanî hêvir cîr îdam weşt, û tira omê war. Û sê merdimo ge nê hereketî organîze ken û sereke lîdertîyê nê hereket ken, o çima onîyê tira. Ey ra zaf xedir dî, îşkencez dî, yanî rehmetî Musa Anter xatiraton xo di vono, von mala min ê, Von Seîd Elçî zîndan de bi, hucreyê xwu de bi, vereme bi. Hucreyî ra gwîn û belxem ûmên teber. Von honcî vendên, vatên, kek Musa, hama ez ha rehat rehat namirim, ez ona rehat rehat nimirena. Ehn niweş bi zî honcî xwu îşkence de û zîndan de no muamele de tabî dî, xusî no muamele ci rê kerdên. O dewlet zonenê, o wext zonenê kam kam o, kam fikren û emelen pratîk de radîkal o û rojanon ameyoxon de kam se bikiro Tirkîya de seba kurdan enê zonêne. Çimkî mîyanê kurdon de di ref bî, di qenat bî. Yo qenat, yanî xusê çep, çepgîr, sosyalîst dîne, ekserîyet tîp sere de mîyanê rêxistin û partîyonê çeponê Tirkîya de bî. Enî yanî binê quretî kerd yanî. Îşte ma modernî, ma sosyalîstî, ma ona û qoro bîne, refo bîne, qenado bîne, Seîd Elçî, Ziya Şerefxanoğlu û merdimê bîn bî, nê zî welatperwerî bî. Yanî pê vatî e wexto milliyetçî, be wexto milliyetçîtîyê yo çî bikerdên, yanî sene negatîf yo çî bi. Welatperwer merdimî bî, yanî esilîn û noxtak tira vicîn, sek tirkî çıkış noktası, kurdperwerî bî. Û ê bînî xo sosyalîst dîn û enê yo gêrayîş de bî. Gêrayîş yine, yanî tecrube hendo me bi sere ke, meselê 49, 23-ne, wexto 23 tenî tepşê honc Seîd Elçî mîyonênî de sê sereke bi. Semedo bena derg, niwazen behsê ey zî bikirî. Sewbna çîyon de û me bi sere resê yo qenaatî ki Seîd Elçî û embazî Ziyad Şerefxanoğlu ê bînî vatêne Tirkîya de, yanî bi legal yo ra ra, qanûnî yo ra ra, yasayî yo ra ra, na mesela hal nibena, meselê kirdo hal nibena. Kek Selîm, ma yên uca ser. Tamam. He, ma yên a mesela partî ser. Nê vuno birnene, yanî gêrayîş de bi yo partî virazî û dewlet nê zonêne, ey ra bi taybetî siro vindertîyen yanî. Belê. Tamam. Yanî belê seke kek, yanî Selîm zî va, na di cîyayê, esas yanî mi embazanê Seîd Elçî ra kesî ra, yanî, nêeşnawit ki vacî ma uca de di parçe bî, tay çepgir bî, tay rastgir bî. La embazî ey roşnvîrê ma yê bîn, tay sê Musa Anter, sê Nacî Kutlay, na mesela zaf anî rojev. Zaf anî vunî ma îşte çepgir bî, sosyalîst bî, Seîd Elçî û Ziya Şerefxanoğlu û embazê xwu rastgir bî. Na mesela binêz mi eciz kena esas. Yanî esas yanî objektîf wextî ma buyun tira seke kek Selîm zî va, Seîd Elçî û embaz xwu wazenî kurd obje bî. Yanî kurd bi serê xwu polîtîka bikerî. Ey embazî ey bîn xwu her wext hemen hemen mîyan tîp de mendî. Yanî ez wina ûnîyen tira. Kek Nureddîn, eger tu wazên hem no derheq de û hem zî çîgo kek Selîm ma vaj kêm verda, meselay 49 de vajî, kerem ke. Belê, ez wazena vercu, verena mesela çend îlawe bikirî. Yanî o polîtîze bîyîşî yê ez wazena tamam bikirî. Sek mi va yew mîras yê bi. Yanî sosyolojî xwu ra, ha Çolîg ra, ha ay eşîrê xwu ra yew mîras guretibi. Yew mîraso muxalîf û kurd guretibi. Heto bîn ra Çolîg şima zon 1925 de yew darbe giran werd yanî. Wexta ki 25 hereket şikya. Uca ra pê Çolîg nê meselê dewam kerd. Şima zanê tay vejê ku mehkumatî dewam kerd, tay şî Binxet rêna amê. A meseleyê mehkuman, Tim millet meşgul kerd. Heta peynî, heta çorasan falan o dewam kerd yanî. Coka o aya mesela zaf germin bî. Çolîg de zaf germin bî. O millet sarı rûnîyena yanî. Yanî tay mesela dewlet belkî uca, tek partî yanî uca tay merdim milyon şaver yanî aya kerd la millet Çewlîgij ti şima zûn o xetê xo çî verîn dewam kerd. Wexta kî Tirkîye de zaf partîyî dest pê kerd, o pîyorê Çolîgijû, zafê Çolîgijû ma vaj, tabir xo hêt Demokrat Partî ra nîşon da. O rehmetî zî o blok de ca guret. O aktîf bi, zaf vun Çolîg de vun aktîf bîyo. O heta serektî Demokrat Partî kerda. Îtya zî o polîtîze bîyîş yî yew gama muhîm a. Çunkî uca hem siyasetmedaran nuşru kar, siyasetkaran de nuşru wurişt, hem zî giragirê Çewlîg, mesela ay, ma vaj mîr, axay, beg, eşraf Çolîg tim embaztî kerda. Uca ra zî yew ma vaj fikir tira tede virazîyo. Sewbîna ma vaj mîyanê kirdan de, yanî mesela ez dema ke ez înan vana, o wext ma yanî 25 ra hena bine zîyed o yanî. Zaf çî nîyo hema zaf xort o yanî, ciwan o yanî. Yanî karo, demek fikir yî ro virazîyo. Yanî o fikir virazîyo tede, fikir, o fikro siyasî de virazîyo. Têna mesela sunîyan de nê, alevîyan de zî mesela têkilî esta. Hatta fotoğraf ez nişka vîno, fotoğraf to rê bişaw. Laj Mehmed Efendî Karêr de fotoğrafî esto. O kitab, Laj Mehmed Efendî Karêr de. Şima zanî wexta kî Şêx Şerîf o quwet xwu kewtî Xarpêt, şî kê Mehmed Efendî de wado kerd. Uca zaf, o kitab de zaf behsê înan keno. O zî şu înan de têkilî naro, yanî rehmetî Seîd şu înan de têkilî naro. Yanî o mîraso Çolîg hol gureft. Yanî o ma eşkenî vaj ha hetî alevîyan ra, hetî sunîyan ra çi qisey bîyo, çi hîkaye esta, pîyor arêdî muso yanî. Badê cû şu Îstanbul, uca o Îstanbul muhîm a, yo gama beno kî o fikir, o malzemeyêk vîr yê de bi, uca şekil guret. Gama verîn Asar-ı İlmiye Kütüphanesi neşriyatı de xebitîyo. Aya yo neşriyata muhîm a, mesela zaf kitab, zaf ay Tirk muhafazakerê muxalif, yanî ay vera înqilab, yanî vinden, zafê kitab ay neşr kena o çî. Uca yo ma ra muxalif esta, o muxalif de yo têkilî non. Mesela Eşref Edîp est, yo, ma vaj rojnamegero zaf xidar o, yanî vera Kemalîstan zaf çîyanê tujan nuseno. Mesela Bediüzzaman ser, Saîdê Kurdî ser zaf çîyan nuseno, o ey çi keno, mudafayê ey keno, pek hetê heyatî ser o kitab nuseno. Uca de zaf wendiş, kek Selîm va, xwu wendiş xwu biney ma vaj her çend nişko şor mekteb zî, feqet wendiş xwu uca biney pê kitab wendiş kerdo tamum yanî. O, tabî o nuştoxun neşriyatı de nuşt ro wurişt, înan de muzakere kerd, munaqeşe kerd, o yo ma vaj fikir ey de, fikir ey binena bîyo zelal. O heto bîn ra uca de o enerjîyo kî bad, sek kek Selîm va, bad ameyîşê Barzanî Tirkîye de yew enerjîyê kurdan virazo. Yanî kurdan yew mîras yin est, feqet nişkînî bi tiwer yanî. Belê. O ameyîşê Barzanî, o binêna, o enerjî kurdan binêna hîn yeno êseyîş yanî. Hatta medyayê tirkan de zaf mesela hicûm beno Barzanî rê, o kurd mudafa kenî, yanî kurd semedê mudafa gêrenê platform. Hatta mi çît qisê kerd bi Naci Kutlayî de. Ey vatên mi eşya mi yew cara mi yew fotoğraf Barzanî dî. O mi ber çi kerd? Mi ber tab kerd. Îna çend hewî yo, îno yo dest mi va. O mi kerdin vila. Rê ra vat, mi ra persên ene ku vat, mi vat pirik min o yanî. O semed ko çi bikiro yanî. Qedexe yo. Vatim pîrik ya. Uca de, feqet uca de di çî virazîyê. Yanî di merkez virazîyê. Mîyanê kurdan de Îstanbul de, yo Îstanbul de, yo Diyarbekir de di merkez virazîyê. O enerjî, o enerjîyê kurdan di merkezan de amo pîyeser. Yo merkeza verîn Ziya Şerefxanoğlu, büroyê Ziya Şerefxanoğlu, avukat Ziya Şerefxanoğlu, sek şima zûn mîrûn Şerefxanîyon ra, Bitlîs ra, Bedlîs ra o. O zaf merdim o kî erjayî o, ma vaj, roşnvîr o yanî. Yo muhafazakar yo merdim, ma vaj o fikir xo edetkî, ma vaj cuyê xo edetkî dewam kerda, la kurd o. O na meselê dawayê kurdan de zî zaf, ma vaj çîyo, hesas o. Coka büroyu beno yo merkez, semedê kurdan yo beno yo merkez. Mesela Yaşar Kaya derg û dila na mesela ra behs kon. Rehmeta Saîd Elçî uca de têkilîyê yi û Ziya Şerefxanoğlu bena. O tir êseno kî yo têkilîya zaf nîzdî ya. Feqî Huseyîn Sağnıç vûn yo rehmetî, Şerefxanoğlu rehmetî, yo çî, yo ma vaj rêxistin awan kerda, teşkîlatêk a, partîyêk awan kerda, ama numeyê partî Biratî Agirî. Agirî, Agir, Biratî Agir. Yanî, tabî mena yewne ca ra mi teyîd nîkerda, feqet o tir êseno kî uca yew xebat esta. Yew xebat esta, xebatêkî nimtik a, belkî o tir yew çî îfade bîyo. Pê partî îfade kerd yanî. Merkezo bîn zî Duarmales Musa Anter de virazîyo. O merkez, o îndî cayan de kurd ame pêser. O, pardon. Dicle Öğrenci Yurdu texmîn ken Diyarbekir id. Faik, yanî Îstanbul id, Faik Bucak iz îdarecî uca yo yanî. Tabî, aya xura yew merkez ena, yew zî mîyanê unîversîte, wendekarên unîversîte de zî yew çî est, munasebet virazî. Yew çî ser virazîyen, yurdun ser virazîyen. Bingöl Öğrenci Yurdu, Dicle Öğrenci Yurdu, Fırat Öğrenci Yurdu, ca ca yurt virazîn. O kurd îta yên pêser. Tarix Ziya mi qisey, mi ey de qisey kerd, va, yanî kurdîyatî ez uca musa yanî. Yanî ez şe tip bûn. Fakat ez se uca yonê hewa est yanî. O hewa ra mi kurdîyatîyê xwu newe ra yanî. Ta ez kurd bîya, la o uca ra yo şekil mi guret. Yanî uca ra avaj tesîr yê mi ser virazîyo. Xususan Faik Bucak o çîyan de, Dicle Öğrenci Yurdu zaf aktîf bi. Eşkera nîyo. Yanî uca mesela daweyê kurdan vesaire zaf eşkera nîyo. La îna ma vaj bi wasitayonê folklorîk şuxulnenî. Ma vaj mesela çî behs kerd, yanî Tarix Ziya behs kerd, va ez şe Dicle Öğrenci Yurdu, Faik Bucak yo dismal guret xwu dest o gueven na ru ca va yi vatîn o qij, ay qij bîn yi dima vatîn. Evet. Tabî yanî uca nişkên vaj ma kurd, fakat bi kurdî deyr vatiş, uca yew çî virazî. Yanî ma kurd yanî. O fikir qijan de virazîyeno. Tabî wexta ki în pêser ameyîş, yonê çî virazîn. O wext yanî şewê bajaran virazîyena. Tabî, tabî, mi va zay vacan, şew bajaran zaf muhîm î. Şewê bajaran de mesela ay nişkîn, nişîn mesela şêr çî, ma vaj Dicle Öğrenci Yurdu yan zî büroyê Şerefxanoğlu, yên uca, uca ra zî yo têkilî virazîyena. Uca ra zî yo munasebet û kurdo mîyan de yo munasebet bîn virazîyena. O reyna in hew wexta ki in merkez zêdîn, in hew yo bîn ro xeber gên. Mesela ayê Xarpêt û ayê, pardon, ayê Îstanbul û ayê Diyarbekir, ayê wendekar Anqerî, yo bîn ro xeber gên, yo têkilî virazîyena, o goreyê vatişî çî, Naci Kutlay vûn yo pîknîka çi? Pîknîka vendayê yanî. Çağrılı piknik ma organîze kerd. Yanî ma venda çi, kesê ki çi ma tira birnon, kurdîyatî yi ra çi ma tira birnon. Ma venda ci, ez vana ke Anqara de, Atatürk Orman Çiftliği de, uca yew ca de yenî pêser yanî yew guya ge pîknîk ken, la derdîn yew neçîyo. Ey wazen yew bînû hîna nizd ra bisinaşnî. O enerjî ra çi vejyen yanî? Binê ay ser gerên bifikirî. Fakat tabî dewlet sek kek Selîm îzah kerd, dewlet a çî taqîb kena. Yanî a prosesê înon taqîb kena. O enerjî, hayîdarê enerjî ya. O mudaxaleyê 49'lar ben ya o tepiştiş dest biken. O tepiştiş xwu ra, seg mi va zerrê Kurd hîna, seg kek Selîm va Kurd yew bînû zerrê hîna nisnaşnenî, ay ferq yen vejên meydun, o ma vaj ay proses bîn dest pê kenî. Belê, spas, yanî sego, yanî mamosta Nureddîn iz va, nizdî, alaqay nizdî binatê Seîd Elçî û Ziya Şerefhanoğlu de esta, heta bi pîya wazenî yo kovar iz vejî, bi namê Rîyo Raşt, texmîn ken. Yo kovar wazenî vejî, ama o cuwa pê, yanî ma zanî ki Diyarbekir de Seîd Elçî zi alaqay ya zaf nizdî Fehmî Bîlal a esta. O bi, her kes vano ku bi çî, bi aqildayîşî Fehmî Bîlal, bi ma vac şirêtî ey wazenî yo partî rên pa, yanî o waxt, o qede yo waxt go, yanî bîye xêrcî Seîd Elçî û çend ambazin ey kes cesaret nikeno wina yo bar bigiro milê xwu. Heta Şerafettin Elçî hatiratın xwu de nuseno, vuno mi biroyê Edip Altın Kara de ropo çi kerdêne, staj viraştêne. Seîd Elçî va, yanî ez ma wazenê yo partî awan bikerê, la ma wazenê yo merdimo sey tu roşnvîr, yanî serekê na partî bo. Vano awukat va, yaw tu aqil xwu pernaw, tu bî gec, tu wazê ma pîyerin bid kiştiş, yanî tu sinî ona yo çî fikirîyenî, vun tu yarî kenî, vun rehmetî va, wela ez nîye yarî kena, nîye bîya gec. Lakin şima eger ini bar megirî xwu mil ser o, ez çend heb hemalan vînena, hûn na partî awan kena. Yanî no raşta zaf yo çîyo zaf zaf, yanî muhîm o. O waxt de ay şartan de bi numê Kurd, Kurdistan yo partî awan kerdiş yo çîyo zaf muhîm o. Hetê tarîhî ra muhîmetê yiz yoz aya ke, yanî Kurd êdî hin man mîyanê partî Tirkan de, manê partî dewletan de nîye, bi numê xwu verî vejî tarîh, sahneyê tarîh, bibî obje, yanî bibî aktor. No zaf muhîm o. Erê, o Seîd, yanî Seîd Elçî bi ambazon xwu ya no wazîfeyo tarîhî ardo ca yoz. Yanî ez bi xwu fikirîyena ke Partîya Demokrata Kurdistan mîrasê hereketê Şêx Seîd a. Çira? Çunkî bi aqildayîşî Fehmî Bîlal ame awankerdiş. Fehmî Bîlal sekreterê Şêx Seîd o ma zanî. Pero bîn ra zî bi ardim û şiroveyê şîretî Kurdanî Rojava, Kurdistana Rojava, sey Cigerxwîn, sey Nurettîn Zaza û ê bînan, a waxt Partîya Demokrata Kurdistana Sûrîye bî. Partîya Demokrata Kurdistan iz ya Sûrîye iz dewamî Hoybûn ib, Hoybûn iz dewamî hereketê Şêx Seîd ib. Yanî heta a damar şina. Gorê, yanî çi vînayê mi. Ini, kek Selîm, ti ni derheq id hem hetî pratîk ra zaf warî tecrubeyî û hem ez tu no derheq de xebat kerda, tu no awankerdişî na partî ser o, ehemîyetî na partî ser o wazenî se vajî? Ya, tabî awankerdişî Partî Demokratî Kurdistan Tirkîya, tarîxa nizdî ya Kurdistanî de, Kurdistanî Vakurî de, yanî Tirkîya de, zaf yo tarîxo muhîm û taybet û yo sey yo mîlad yo. Yanî hela bînî zî mi va, hereketonî Şêx Seîd û Dêrsimî û Agrî û Koçgirî ra pê, eya bêvengê, eya çîyê, o zulum, zordarîyê dewlete, o zulum komando virêştîyen Kurdistan id. Ona o cesaret a tu warz yo partîya sîyasî îlegal Tirkîya di ruenî xwu ser o, yanî zaf yo cesareto sîyasî, cesareto medenî wazena û mudaxeleyo tarîxî û ina prosesî de, prosesa ke Kurdistan de, Tirkîya de esta yo mudaxeleyo zaf pîl o. Zaf het ra merdim eşken nê hadîsî, yanî awankerdiş partî ser o vîryo. Feqet en muhîm, yanî sek tu va, ti nişkîn binatê hereketûn Kurdistanî de tabî çî rûnî. Yanî ona yo qet, yo bîn ra biqerefnî. Yo bînon de mutlaqa dewam yo bînonê temas esto. Belkî mîyonê neslê de yanî yo qerfîyayîş esto, zaf tecrube çî çin yo ama sê mîras kesêk gêrê eşkê vên, yanî o xwu temîn kerde ra. Yanî awankerdiş Partî Demokrat Kurdistan 65 de no mana de çîk cover bîyo, dewam eyo. Yo komele de, yo tarîx de asla yo çî vîn nêben. Bêvengê bena, dem dem ti vîn kînî, kunî, çîk werte de nêsen, ama tarîx de, komele de sey genetîk însanon sinî îstê, genetîk komelon zî îstê, cematon zî îstê, kodî îstê, ey kodî ro bi ro vîn nêbên. Yanî sosyolojî de kural o, ne? Evet. Ey ra, yanî ew çî raşt û ucra pê, yanî Tirkîya de wexto ma dest pê kerde, bi vî nesil hotê heşt ma hesbînî. Ez bi xo rason ki ma û çep Tirkû, sek Tirkî von qiran qiran a. Ma sere yo bîn şikîtîyen, ma xo ser o rêxistin bî ya zî ortax muşterek rêxistin. Yanî ortak örgütlenme, ayrı örgütlenme. Hîrê çar sir ma girot îdeolojîk teorîk tartışmayê ma. Halbukî Partî Demokratîk Kurdistan fîîlen 65 de va ez Kurdistanê xo ser o wazen rêxistinî bî. Ma yo milet a, ma yo welatî, eger ma yo milet a, ma yo welatî, heq na milet esto go ard xo ser o, tarîx û hukuk û esl û fesl xo ser o, rêxistinê xo zî, partî xo zî virazo. Ma vacî ma ehend kadroyê ma yê teorîk ê serron hotê ma kuar fehm bibî, ma ana mîsalî nêdêne. Ma wariştên wi Lenîn ra mîsal dên, eyin ra dên, kendi tayin hakkı yo çim. No heta zî muhîm, zaf het ra, yanî merdim ser o vindiro go, yo hadîse û zaf muhîm o. O wexto partî 65 ava bî, raşt a, yanî tonî merdimî canfîda, yanî eynî kellê xo girot û binî çing xo, ê merdim kot werte. Enîn vernî, enîn de Seîd Elçî yo. Raşt a, tespît zî raşt o. Fehmîyê Bîlar Lîce fîlozof yo merdim. Erebkî zon, franskî zon, kirdkî zon, tirkî rind zon û zaf wendo. Hereket Şêx Seîd id katibê kerda. Yanî o wext gore felsefe û ton von îşte qaba materyalîst yo merdim û Şêx Seîd daxî nê zono. Nê bütün zonayê xo, bütün tecrubeyê xo, bütün çî xo vero ge şer rehmet derdî heme çîyî teslîmî neslî bînî bikiro, ey ra bi israr û bi israr waştê go kurdî partî awan bikir. Zaf gêra kes nîdî, rehmetî Seîd Elçî dî. Seîd Elçî têkilîyê wî û Fehmî Bîlal binê taybetî ya. Fehmî Bîlalê ge gêra a ûme Tirkîya surgun, surgun ra ûme, belkî zaf kesî nêzonî, 53 de şi Çolîg Darê Yenî de ca bi. 53 de. Wexto 50 de ca bi, o wext ra elaqeyê têkilî û Şêx Seîd Elçî îstîyê. Û Seîd Elçî na canfîdayî qebul kerd û kot werte, gêra, xeyle gêra. Nêzdê di serrî nat weta çend merdim peyda bikir, sinî ki tu va kotu belgo, yanî Edîb Akar vonu tu aqil perno ya, vonu xêr o. Ya vonu dînî îmon mi di, mi nê aqil perno nê çî. Vonu ez zon ez a se keno, vonu se şima qodamano, eger nîrse ez hemalon vênen. Yanî di girûngî na qala xo vata, û bacî ma bir dawê Antalya se, dawê Antalya de eynî qalê xo tekrar ken, û zaf muhîm a, ma anê siro ez wazan bacî vindir. A warişt wi Partî Demokratîk Kurdistan 11ê aşmê Temmuz 1905 de Diyarbakir de ponc tînî niştîyo fayton şî Diyarbakir Gazî Köşkü, uca de omê pîyeser sond wend û partî awan kerde û Seîd Elçî bi sereko virîyene ê Partî Demokratîk Kurdîstanî. Feqet waştê yîne, çî yîne, Faîq Bucak, rehmetî Faîq Bucak bikir sereke. Seîd Elçî ma bajî xusîyeton yê karakterî ser o zî vindir, şexsîyetî ser o, wa çerê xwu, çerê egoîst nêb, ezben nêb, xwu benmerkezî yo merdim nêb, tim waştene ke yo ca de, yo mekanîzma de, parçe yo mekanîzma bo, dest bidi ci. Mesela vono, ya von, biz Kürtlerde en önemli şeylerden biri von bencilliktir. Şu bencilliği ortadan kaldırmadan. Herkes ben lider olmak istiyorum. Bilsem ki bir lider var, görsem ben kulu kölesi olurum. Temaşa ma seno tirkî zonî, ez rêna neçan, yanî en mutewazî yo merdim bi. Û ey ra waştêne ki sê Faîq Bucak, yo merdim wende, bellî yo aîle ra, bellî yo pozîsyon bi biyero. Şî rehmetî Faîq Bucak heti, îqna nibi. Faîq Bucak tabî ton çî yê bî destî yê sebebê ramotîyene. Fehmîyê Bîlalî rehmetî zaf waştîyen. Fehmîyê Bîlal tira vatîyen Gandî. Faîq Bucak ra vatîyen Gandî. Gandî min o. Xora fîzîkmen zî binê monen Gandî. Û sabrî û fîzîkî xusîyetî awqat Faîq Bucak min dîyen Gandî, tira vatîyen Gandî. Di giron xususî Fehmî Bîlalî şino awqat Faîq Bucakî vêneno. Welhasil di giron ma zonî, belkî çend giron bînî şî, qasidî şawitî îqna beno. Faîq Bucakî îqna bi, yanî Diyarbekir, yanî Diyarbekir otela turîstîk de, otela turîstîk de yo wade de yînî pîyeser. Tabî verê yê semedo ma der nikirê, programê partî, vatewo virîyene winiseno. Yanî von yo vatewo virîyen ci rê lazim û çend madon ser kin zîyede kurmonckî nisînî û nêz qebul kinî, yên otelê turîstîk yo wade de sond wonenî, Faîq, Seîd Elçî rehmetî derhal cê xwu don Faîq Bucak, Faîq Bucak ben sekreter, zaf merdim. Min bi xwu zî wexto nawê yo de nuştê xwu de nişte, ma zonêne ki sekretero virîyene o çîyo, Faîq Bucak o. Feqet wina nîyabi. Mesela nuştê mi de yo xeletîya muhîm zî ey a. Ama nawê no ma dest de çî çinîyabi, zaf malumat çinîyabi. Sereko virîyen, sekretero virîyen Seîd Elçî yo, cê xwu don Faîq Bucakî, Faîq Bucakî ben sekreter. Uca de xwu ra ho ramojnenî, kom ben muhasebe, kom ben çi wezîfeyê yin bêlu, ponc tinî. Nomeyê yin ez îtya tekrar bikirî. Şerafettin Elçi, Şakir Epözdemir, Derwîşê Sedo, Derwîş Akgül, Ömer Turhan, inî bin endamî komîta merkezî û partî xebatê xwu no şekilê de dewam kena. Saîd Elçî sê çî sinik sê nomê xwu peşmergeyê welatî na xebate de cê xwu geno. Ez îtya vindena, çi, sonra noqtê bîn zafî ma. Wazên se di cumle felsefe partî ser tuay vay se, Yanî çünkü felsefeyê partî zî muhîm yanî. A raşte ez wazen vacî, semedo heq kek Nureddîn zî nêvînî, wext ma zî nêdî, ez xo hudud ken. Ya partî, yanî min o nuştê xo nawer yo de zî vato. Yanî Komel Kurdistanî 1960 de hetî sîyasî, hetî ekonomîk, hetî sosyolojîk, hetî kulturî, hetî bacarî ya jî dewicbîyayîş ra çi yo, mi gore partî netîcê û resim nê cemat yo. Yanî teber ra noma, îdeolojîk yo merkez dewamî nîyo, Moskova, Çîn, Arnavut, ya jî îdeolojî xerîbon ra noma, miletperwerî, welatperwerî, Kurdî Kurdistanî û malî cematî, komelî Kurdistanî yo. Ey ra xusîyetî Kurd, karakterî Kurd cematî yo. Tonên kadroyê yenê, zaf von îşte feodal, axa, nêzo çi, yanî axa û tiryenê tede çinî. Ekserîyet kadroyê yenê, yanî unîversîte mezun, avukatî zî estî, çi zî estî, ama uca ra pê ma vacî medrese kökenî ra mele, feqî, rolîno zaf muhîm esto kî mi gore roşnvîrî, yanî aydinî ê millî, ê klasîk, ê eslî Kurdistan ey medrese ra omê, ey o rolîn zaf esto. Rêxistinbîyayîş, yanî organîzebîyayîş partî de zaf aktîf înîn ca giroto. Uca ra pê dewicî, uca ra pê esnaf û qicik û werte bacaron de û tucarî tede estîyê. Bingeyê sosyolojîk ekserîyet dewicî û dewî o koken ra înson estîyê. Modern mana de ona burjuwazî û bacarî tede kimî yê. Eger sê, yanî hema hema vac nimûne merdim nivênen û fikren, sîyaseten, îdeolojîkmen partîya welatperwer û demokrat a. Yanî ne antî, bi termînolojîya wexto, ne antî komunîst û sosyalîst û antî çep a, ne zî yanî ona sosyalîst û wext modde û îşte marksîst, lenînîst na mana de nîya, millî, welatperwer, demokrat yo îdeolojî yo sîyasetî esto. Programê û desturnameyê ê zerrî, yanî tuzikê yê de zî eynî felsefe, eynî huqûq esto. Ez na yo noqta qicik vaj girîye dî, wext bigem. Çunke zaf merdimî, mesela, a roj ma zî sohbet kerde, vonî Partî Demokratîk Kurdistan programê çin o. Allah, na zura bu çin a, yanî ona yo çî beno. Partî Demokratî roja bîya virazîya, verê yê Kemal Badilî zî tede werîşt û derg û dila program ser o munaqeşa kerdo. Berda zaf pa merdimo het, Musa Anter ra dahî fikrî yê giroto. Çep bîno ra fikrî yê giroto. Programo virîyen de program hewt madde yo. Îtya de mojnên ra çer maddeyê min kerdo PowerPoint, eslê xo de hewt maddeyê. Û desturname û derg û dila esto. Program partî teqabulî çîyo ge beynatê otonomî û federasyon, federasyono averşaye, hera. Una yo çîyo. Nome niken otonomî, federasyon, ya jî xoserî, özerkî nome niken ama bi waştiş xo, bi madde madde û desturê xo, program xo teqabul binatê otonomî û zaf hera û federasyon keno. Û esas armanc zî badî cu nê bikir legal yo partî. Ey gore program û tuzik virêşta. Belkî bacî ma ser o vindire. Belê, spas. Yanî spas kena ku tu no mesele programiz eşkera kerd, raşta yanî tayê zaf yenî yanî munaqeşa kerdiş, heta yeno nuştiş îşte program partî çinê bi. Yanî ez bi xo partîyûn Demokrat Kurdistanê çar parçe de zî sey yew platformo netewî vînena. Yanî netewid, mîyan netewid kam çîn estî, kam sinif estî, kam tabaqe estî, hemen hemen pîyerê zî gorê çî xo tede ca gênî. Eger megirî zî nê tabaqayan nir, nê çînon nir girotenî. Yanî yo semed yo çîna cemata nî, yanî semed heme miletayî. Berê kek Nureddîn, eynî pers ez tu zî pers bikirî. Mesela awankerdiş no partî no wext de yena çi mehne û felsefê partî ser o eger tu biwazî tu way vajî, kerem ke. Spas. Nika kek Selîm biney çi kerd? Biney îzah kerd. Ez çîyo ki mi o prosesê awanbîyayîşê partî ez wazena goreyîşê xo ez vajî. Sek mi va, di merkez virazîyenê. O, yanî enerjîyê kurdan di merkezan de ame pêser. O nê di merkez badê 60 di cayan di xo îfade kerd. Yew wext tîp nîya ri, kurdê kî xo çepgir, yanî çep qebul kerdin, eyn çîyê ca guret. Ma vaj, tîp, Türkiye İşçi Partisi ca guret. O zaf nişkê, ma vaj, teşkîlat xo rin mintiqa de. Yanî goreyê Tirkîye honê mintiqê kurdan de teşkîlat xo nêro la sey yo partîya, partîyê kurdan nişkê ca bigir. A diyin zî, a gruba rehmetî o tede, yanî a grubi bi Başûr diyo tekîlî nar. Yanî Başûr yine diyo tekîlî nar. O yew şube, sey yew şubeyê Başûr serê 1980 de awan kerd. Yanî 80 ya 60 ma vac. 60, pardon, falan. 60. 60 de sey yew şubeyê KDP Başûr awan bî. Mesela reyna o wext rehmetî Saîd Elçî est, Şerefeddîn Elçî est, Faîq Bucak est, yewna est, nika o mi vîr name. Nê çar teno ser ra yew şube îte na pêra, o KDP, KDP Başûr tîya de înan ser ra ma vaj tekîlî nêro. Tabî sek şima zanê o wext yo şer esto uca. Yanî Başûr de yo şer esto. O nika tîya zî yew qede wazenê paşt bidi ci. Wazenê tîya ra mesela bajê belkî ma qisey bikir, faalîyetun partî ra ma behs bikir. Uca yo paşta, ma vaj lojîstîk tîya ra dîyena Başûr. Feqet zaf eşkera tabî nişkenî tîya de, yanî ena xebatê yin vera kurdun, yanî semedê kurdun Tirkîye nîya. Semedê Başûr a yanî. Feqet sek yo enerjî tîya virazîyo, Başûr wazena tîya ra îstîfade bik, hîç paştgirî kenî. Wexto ki tîp nîya ri, yanî mîyanê kurdan de beno ki yo endîşe virazê. Yanî xwura a, sek şima zanê, kurdê welatperwer ta serî ra heto, ma vaj hotayin yo fikir yin est. Yanî vendên mesela ay wext Osmanîyon de serî dart we vendên bun hukuk ma reyna pêt bidin. Çunkî ma şima de yo pêomeyîşî viraşta, şima gore gera mudaxeleyê çî ma nikirî, mintiqayê ma nikirî yanî. Belê. Yanî coka, yanî ina mintiqa ma îdare kên, feqet ma girêdeyê şima yê yanî. Na yo çi ya, yo fikro quwetin o yanî mîyanê kurdan de. Ma nê ça vînên, mesela mektubê Celadet Alî Bedirxan ma vînên. Ma ene fikir reyna ma kamca vînên? Mektub çî ma vînên? Mustafa Remzî Bucak de ma vînên. Eynî çîyan, mesela, van ma, rehmeta Seîd zî qiseydeyîşan xwu de, o mîtîngan xwu de eynî çîyan vûn. Vûn ma na dewlet ma pîya na ri. Şima ma nivînên, şima ma înkar kên. Yanî coka kurd wazenî ki Tirkan de yo partî de ca nigir. Feqet heto bîn de ay ki tîpe de ca gureto, ey zî vanê ganî Kurd yew partîyê xususî rûn nênê. Nika yew heta entegrasyon esto, yanî bi tîp entegrasyon bi Tirkîye esto, heto bîn ra xura o enternasyonalîzm uca yew çi ya yanî, semedê biney vilakerdişî Kurdon a yanî. Uca yanî Kurd o îdayê xo ra vaz biyerên çin, bin çîd yanî, bin şemsîyê Tirkîye ca kenî. Feqet KDP o embaz rehmetî enê nêwazên. Ê wazenê ki o fikro verîn dewam bikiro. Yanî cumhurîyet huquq Kurdon bisinaşno. Senî sinaşnen? A çî de tabî, o çî de sey yo aktor çi vecon meydon. Yanî Fehmî Bilal sek kek Mehmet va, a mesela ez wazena vaj, dem, wexta ki kek Fehmî Bilal agerono Licê, Licêyî rehat niverdêne ey. Yanî her goşînî şikayet, ey şikayet kenî. Ena bi xwu tarîx zîya va, o wext o zî Licê de yo. Va o mecbur bi, va şi Çewlîg. Va çunkî Çewlîg de zaf dostî, nasî estbî, Çewlîgijan ra hes kerdinî. O wext kek Bilal, Fehmî Bilal, sey yo aktor, o enerjî newe ra ard pêser. O teklîfî rehmetî kerd. Semedo ki kek Mehmet Selîm behs kerd, rehmetî sinaşno, yanî Çewlîgijan sinaşno. Beno îtîmad înan keno. O çi, partî awan kenî. Partî program ra behs kerd, ez eşkena vajî ki programê partî de yew o fikir ki mi va, o zaf çiyo xurt o yanî. Yanî ma yew ademî merkezîyet ma wazenî. Îdarê xwu ma kenî. Tirk ma îdare nîkên, ma xwu îdare kenî. O însanî, anca tabî o zaf eşkera nî uca, sek kek Mehmet Selîm va, feqet xwu îdarekerdiş est uca. Yo, Kurd vanê ki ma xwu îdare kî. Yanî çîyo zaf muhîm, coğrafyayê Kurdistan vunî wa biyero naskerdiş. No xwu ser zaten zaf muhîm o yanî. Tabî, bun mehkemat de nêvanê. Bun tiya de, bun na mintiqayê ki şima vun Doğu, Güneydoğu, ena tarîx ra, tarîx verîn ra nat te Kurdistan. Yanî a kerda yew meseleyê sereke. Evet. Yanî o program de yew meseleyê sereke o. Aya, yanî çi ya, yanî yew talebo tarîxî yo yanî. O bîn, fikir, no fikrî averşayîşî merdim uca vîneno. Fikrî averşayîşî, yanî kalkınma paradigması, partî de zaf xwu dono teber. Yanî bun rehmetî Seîd Elçî çiyan mîtîngan de de bun en wext de, bun însan en wext çira îstîfade ken, ma hemin ma wazên. Yanî çi wasiteyê medenîyetê ewro estî, ma hemin wazenî. En di fikir ez ziwana qey çîye de, o program şekil do program. Yew, ma vaj averşayîşî wazenî, yew zî çi wazenî, ma vaj sey ademî merkezîyet yew îdare wazenî. O bi no şekil dest bi xebat kenî. O beno ki barcê ma eşkenî o partî bîyeyîş yan zî teşkîlat rûneyîşon ser zî ma qise bikir. Belkî kek Mehmet vercu qise bik hîna baş beno. O hîna baş a proses. Belê, ez wazen esas bir mîtîngun, o rid ra ti wazen, yanî teşkîlat û felsefê partî ser tu ey vayse, nika. Belê. Ez çi vajî? Yanî sek kek Mehmet va, partî xwu zerrê sosyolojîyê xwu na ro. A zaf muhîm a. Tu şima zan, yanî sosyolojîyê xwu red nîkerd. Zey kurdan bînan niva ma înan ma çi kenî, ma înan vurnenî. Yanî a sosyolojîyê xwu qebul kerd, feqet ma aver benî va. O rid ra her ca de zaf yew demo kilm de, ma vaj 65 ra heto 70 Kurdistan de her ca de xwu çi bê, ma vaj endam peyda kerd. Eşkê her ca de xwu rê komikan viraz. Yanî şima zanî oca KDP ma vaj bajaron di, qezan di komik yin bî. O merkez de Diyarbekir de kî navkom bî. Yanî pîyorê kom û girdê ew kom bî. Yo kom di çar tên bî. O nimtikî o kom di ca guretinî. Têkilî zî teber ra tenê yew kes kerdin. Yanî zaf yo partîya nimtik awan kerda. O ti awnîyen mesela endamın partî kam, mesela beg, mîrê kurdun, sey endamê çi, sey endamê partî ti vînin. Mallay, mellay medrese, feqî medrese, zaf e. Yanî ma vaj nîme ra zêder şêx û mallay. Ay komik, ay komik nê, endamê komikon ê. Rêna eşraf estî mesela. Ya Çolîg de ez awnîyan kam esto? Mesela Molla Mucahîd est. Molla Şêx Îbrahîm est. Yanî axay estî mesela. Axay, ma vaj axay Çencayan, axay înan mesela ma ca kerdî. Nê heme çi yanî? Yanî ma vaj Çolîg de keso kî tor verî nameyê merdim eşnawin îne yanî. Yanî hem ma vaj elîtê kurdan zî uca ca do xwu. Xwura a zaf meseleya muhîm a. Yew demo zaf kilm de ez eşkena vajî kî her ca de se bîyo, her ca de eşkê teşkîlat xwu ronî. Feqet wexta kî teşkîlat nêro, PDK'yê Sûrîye ra paşt gureta. Yew Reşîd Hemo omo, cir paştgirî kerda. O bi a paştgirî yew demo kilm de zaf ca de eşkê teşkîlat xwu ron. A zî yew mesela muhîm a, çunkî beno kî bacî ma ena mesela belkî qisey bikir, çunkî partî ena mesela de, yanî teşkîlat roneyîş de biney çî şina, yanî zaf profesyonel nişina. Ana biney beno kî îhmal falan bî, ca, badê cû 68 de, pardon, partî eşkera bena. Yanî partî yew operasyonê MÎT wena qey semedo kî lez yew çî bi. Yanî yew lez, yew lez bên vila. Lez bên vila, uca ra yew çî beno, yew qaçax beno. O maalesef o operasyon wena. Belê, ma yew operasyon ser. He? Ma yew operasyon ser. Yanî belê. Uca de, yanî o operasyon ra yew çî virazîyeno. Rehmetî de yew îhtîyacê partîya profesyonel virazîyeno. Yew fikir tede virazîyeno. O fikir xwu ra şima zanî heto ça şino, belkî ma ayê qise bikir. Ha, ma ayê qise kenê. Belê. Belê, spas, ez hûn, yanî no derheq de qal dina tu zî tabî. Semêd min a, semêd tarîh a çî zî muhîm. Yanî enî Doğu mîtînglerî vûn, mîtîngê Rojhilat, ma vaj, nê zaf zaf muhîm. Nîna, înan ser o zaf ame qiseykerdiş, ame nuştiş, newe newe, yanî belkî vêceno werte. Yanî xwura tarîhî, sey tarîhî yew kemî yê Partîyon Demokratun Kurdistan belkî çer parçe de naya ke hêt ajîtasyona, propagandaya qels î. Yanî o qede go xebatê xwu kenê, nişkenê reklamê na xebat bikirî. Yanî nişkenê ajîtasyon û propagandayê na xebat bikirî. Yanî wina ayseno ke niha têna zaf çî vêca werte, mîtîngun Rojhilat de esas giranî ha partî ser o. Yanî esas girse, girseyê partî yo. La nê mîtîng heta nê serran peynûn sey mîtîngê tîp ameyî, ma vac, propaganda kerdiş, sey mîtîngê DDKO ameyî propaganda kerdiş. Ma zanî nê mîtîngan de DDKO zî esta, tîp zî esta, ama girseyê tîp Kurdistan de çin yo. La ancî zî her mîtîng de hemen hemen tîp ra yo de tên amê qisey kerd. Yanî ti kek Selîm, ti wazenî derheqê sosyolojîyê na mîtîngan de, organîzekerdişê nê mîtîngan de, rolê partî nê mîtîngan de û rolê bi şexsî rolê rehmetî nê mîtîngan de çend çîyan vajî. Çunkî rehmetî heme heme zafê nê mîtîngan de qisey kerdo. Kek Nureddîn ser xebitîya zî, o zî çend çîyan vajo. O mi, yanî zaf cayê de wendo, zaf kesan ra eşnawito ku heme heme hedme mîtîngan de, yanî wexto ey qisey kerdêne, girse zaf zaf coş bînî. Yanî guerê qiseykerda honî bînan, wexto ey qisey kerdinî, girse hêna zaf coş bînî. Kerem ke. Seyîd Xan, ez kilm birnena, firsat wazena bêdî kek Nureddîn, mîtîngon ser o çî xebitîyo. Nika ez wazena yo tesbît ra dest pê bikirî. Ya tam o deme de, yanî hereket Kurdon û çep Tirko hêdî hêdî pîya ra qerfînî. Yo prosesa paralel esta Tirkîya û Kurdistan de. Tirkîya de sek tu nome ke TÎP esta, Partî Karkeranî Tirkîya, Türkiye İşçi Partisi esta. Kurdistan de Partî Demokratîk Kurdistan esta, îlegal a. Tirkîya de Fikir Kulüpleri Federasyonu estî, zaf federasyonî her cê Tirkîya de însanî şoreşger, demokrat, talebe û çepgîr tede ca gînî. Rêna Sosyalist Gençler Birliği esto, rêna Dev Genç virazîyo, ekserîyet legal alanı de girseyî, kitlevî rêxistinî ke ama legal demokratîk ya zî nêm legal demokratîk ê. Muqabil nê de prosesa Kurdistan de dest pê kerdo. Yanî Kurd û Tirkî sîyasetan cêra binên a, DEDEKO dest pê kerdo. Tirkîya de Fikir Kulüpleri Federasyonu û Dev Genç ma vacî sinîyena, Kurdistan de DEDEKO merdim o şekilde qebul bikiro. Tirkîya de TÎP esta, Kurdistan de sek ma va Partî Demokratîk Kurdistan esta. Kurdistan de bîyo merkezo cazîb, çekê merkezî vonî. O wext ra tu dî ma vatîyen hêverî Türk Kurdistanî de şoreş nêbi, Tirkîya tawê nêbeno. Pratîk de, proses de dên îspat kerdiş. O wext ra ey ra ma vacî TÎP û bilhassa TÎP Tirkîya de eger zaf nişkên çî bikiro, vêr xwu dabi Kurdistanî zemîn bi, objektîf zemîn bi. Zulm, zordarî û baskî û komando û înkar û millî zulm û zulmo ekonomîk û sîyasî pîyêr têmîyon de, o dir yo rewş bî, yo ortam bî û wexto Partî Demokrat, DEDEKO dest pê kerde, milet yanî debîb, zereyê debîb û gêrên yo veng û yo çî ra yo çî vico, yo sek vo kıvılcım vico. Bi sebeb o enê mîtîngî Rojhilatî vun, Doğu mîtînglerî zaf muhîm yo prosesa. Potansîyelo ku Kurdistan de bi ama nimitkî bi. Eşkera nêbibi. Partî Demokratîk Kurdistan îlegal yo çerçewe de mudaxale kerdî ama legal de xwu da teber. Ê mîtîngon da îspatkerdişî de Kurdistan de îqtîsaden, cematkî, sîyasî û kulturî ya sinî yo bedelnayîş, yo averşayîş esto. Prosesa hît îqtîsadî ra zî sê xwu mîyon ra yo ekonomî û girote ra, feodal ra hêdî hêdî vîyeren kapîtalîst yo pêvajo ya. Dewcê hêdî hêdî bacarîyê dest pê kerdo. O tur yo proses esta. Wendiş çin o, newe newe unîversîte gencê vicînî. Tirkîya de, dinya de fikir newê îstîyê û 68 yo sey yo firtina o. Pêrînî wexto yin pêser Kurdistan de bi sebeb ki yo teqayîş bi, enî mîtîngî bütün merdim vênen. Her sinif û tebaqa ra. Axa, beg, şêx, esnaf, dewic, feqîr, unîversîte ra mezun, akademîsyen, her kes, her sinif, her tebaqa ra ê mîtîngon dîstî. Yanî pankart esta ki vonî batıya fabrika, doğuya karakol. Ya zî qismen ma vacî zulm axon zî von ama axê zî tede. Yanî yo platformo millî îtîfaq û esto ki ser di esaso yo qarşî zulm, zordarî û sömürî yo zî millî zulm. Uca de me pîyeser ey ra Organîzekerdişî înîne de a raştê rol Partî Demokrat zaf o, bin ra organîze kerdêne. Hîrê faktorê esasî estê. Partî Demokrat Kurdistan, TÎP û DEDEKO. TÎP û Partî Demokrat Kurdistan xo mîyan de yo zimnî îtîfaq bi. Hem reqabet bi, TÎP waştîyen Kurdistan de ca bibo, Partî Demokrat zî nê zonen. Heta mesela mi behs kerde, ya Partî Demokrat Kurdistan Faîk Bucak Suerek ra omo, Urfa ra omo, Diyarbekir, otelê turîstîk qat lewend wade de nîşt ro partî, virişta bîyo endam partî, Beyce Boran û Mehmet Alî Arslan û ê bînî zî eynî de. Faîk Bucak yen war, Beyce Boran şina vera vona, Sayın Avukat Faik Bucak, sizin yeriniz Türkiye İşçi Partisi'dir. Cê tu partîyê ma. Halbuki cover bîyo endam partî, bîyo sekreter partî. En yo reqabet est. Ama perbîna zî pîya gurekînî. Ey ra uca de kadroyên PDK zaf aktîf bî. Îşte, Saîd Elçî bi cesaret xwu, bi xîtabet xwu, bi karîzmê xwu û bi psîkolojîyo gi ti sinî kitle finên herekete, bi enê motîfûna zaf, zaf bi tesîrê bi û xetîbo rinde bi. Û ez kilm bibirnî, wexto qal kerdîyene, ge-ge embazîyê gi kotê bê mîtîngûn vatîyen, ma vace Kozlux, sona ceyan vatîyen, esker komando omên pê dîçika dên purî, milet erzîyên, yo ca numeyê nîn vatî xo dên qinê yo mehlasê bin kuy de, vato enê xetîbê gi omên qal kerdên sê Saîd Elçî, milet sê apaçû pêser gêrêna. Eynî ina qal, pê sê apaçû pêser endî yo heyecan dên. Û tim qalkerdiş xwu bi kurmancî vûn ya. Hêvêr sonda mirinê şîîr Faîk Bucak windîyen. Kî Faîk Bucak sonda mirinê şîîrî zaf hol yo şîîr, tesîr yo şîîr o. Yanî mirg ser o sond woneno, zaf heyecanî donî merdimî. Û badên sonda pê yo vengo berz a kurmanckî vatîyen. Berxê nêr ji bo kêr, berxê nêr ji bo kêr hîrê gon, berxê nêr ji bo kêr ki ma kird ma von, tiro buer seba kard yo, îşte yo ke, yanî yena mana. Belê. Pê nê qedênên û heyecan dên mileti. Wazen tiya bibirnî. Belê mamosta Nureddîn, ez zana tu mîtîngûn ser xebitîyayî zî, hem sey akademîsyen, hem yanî sosyolojî nê mîtîngûn ser o û hem zî rolê partî û rehmetî Seîd Elçî ser o û belkî îhtîvayê qalkerdişanê înan ser o, qalkerdişanê xwu de bi taybetî çi ardêne ziwan? Belê. Mîtîng 1967 de aşmê Ağustos de dest pê kena, Sîlvon de mîtînga verîn dest pê kena. Qerarê mîtîng senî amo guretiş? O wext Tirkîye de xususan nîjadperest zaf êrişê kurdan kenî. Yanî o fikrê irqçîtî Nîhal Atsız vesaire zaf aver şi o wext. O tayê çîyan de Ötüken de vesaire de aleyhê kurdan de zaf çîyan nuseno. O zî yo kurdan de yo çîke, yo refleks virazeno. Hem kurdan de hem ê çep de zî yo refleks virazeno. O bi en atmosfere de, yanî en atmosfere de o tür yo çî virazeno, o tür yo qerarê mîtîng yeno guretiş, mîtîngan yeno guretiş. Nameyê mîtîngan bi xwu yanî Doğu Kalkınma Mitingleri. Fakat zafî sey Doğu Mitingleri yeno namekerdiş. Se kek Selîm va mîtîng, yanî mîtîng yo protesto, bi xwu yo protesto yo. Semedê vera nîjadperestê tirkan yo protesto. Heto bîn ra semedê meseleyê kurd û meseleyê feqîrî, yanî tepîyamendeyê mintiqa sey yo platform yeno şuxulnayîş. Sek kek Selîm va, KDP îllegal yo partî bî. O nişkenî musaade bigiro, protestoyan bikir. Feqet tîpa pîya xewtê, xususan kurdê kî tîp de ca gureto înana pîya xewtê. O mintiqa de mîtîng çi kerdî, mîtîng awan kerdî. Tîya de tabî gironîyê KDP zaf eşkera wa. Hatta otir eşkera wa ki, yanî mesela Sîlvan de dema ki qiseykerdox tespît benî, KDP vanî, van Tirk gerek, Tirk wa qise nikir. A yo çi ya, ya çîyo zaf muhîm a. Çunkî bi xwu, yanî partî semêd în gure ya ameye rûnayîş, yanî vanê Tirk, yanî tîya de sîyaset nikir. Yanî nomê kurdan ser o gero tîya de sîyaset nikir. Yanî o fikir este. Yanî o fikir ra Nîhat Sargin û sekreterêk tîp omo Sîlvon. O vun ti qisey nik, vun şima, tabî ay kurdan ra vun, kurdan ra vun, vun şima qisey bikin, yanî Tarix Zîya, Mehdî Zana. Zana, Tarix Zîya ikinci, Mehdî Zana ra kurd çî nivun, vun şima eşken qisey bikin, şima kurd, şima eşken qisey bikin, la Tirk qisey nikin. Uca de yo munaqeşe virazin. Ver mîtîng yo benatê yîne de yo munaqeşe virazin. Feqet tabî rêna pêwomeyîşî virazêna benatê yîne. O bi sira qiseykerdiş dest kên pê. Mîtîng bênîz o gore dest pê, yenî çi kerdiş. Yenî tertîp kerdiş. Yanî qaydon de hot mîtîng verên. Hot mîtîng verên. Zafî ma vaj mîtîngê Sîlvon, mîtîngê Diyarbekir, yê Sîverek, mîtîngê Batman, yê Dêrsim, Agirî û Anqara vîyerena. La ma zanê ki sewbîna zî mîtîng amê tertîp kerdiş. Mesela Licê de mîtîng esta. Kozluku de mîtîng esta. Sewbîna cayan de beno ki, yanî îzin pey îzin û în zeron de zî mîtîng amê viraştiş, kerdiş. Qiseykerdox mîtîngan zafeyê KDP'yîş, yanî KDP estê mîyan de, o tîp ra, kurdê kî tîp de çi kenî, zafeyê înon qisey kerd. Rehmetê Seîd Elçî mîtîngê Sîlvon de qisey kerd. Mîtîngê Diyarbekir de qisey kerd û mîtîngê Sîwerek de qisey kerd. Yew zî mîtîngê Licê de qisey kerd. O semedo ke o mîtîng zaf nêna zoneyîş, uca de qisey kerd, heta uca gên bîn çimo, uca gên nezaret, yê muhterem biçimlî o yewnê bîn çimo, o nezaret, o barcê şar Licê mudaxile kon, o semedo ki mehkeme barcê dewam bikir, çi kên, ma vaj vera dun yanî. Belê, ez zana Çolîg ra milet şiya mîtîngê Licê û bi xusûsî zî behsê qalkerdişê rehmetî kenî yanî. Na mi zaf eşnawita Çolîg. Tabî, tabî. Tabî mîtîngan de, yanî keso ki şu mîtîngan de, mesela rehmetî tarîf kenî, vanî Doğu mîtînglerinin ateşli konuşmacısı. Yanî o tesîr her kes ferq kerd. Yanî qiseykerdişê xwu de zaf bi tesîr qisey keno. O goşdarîkerdoxan ser o zî zaf tesîr virazeno. Wanî wexto yî qisey kerdinî, ma vaj goşdarîkerdox coş benî. Ena zaf xatiratun mi dîya. O qiseykerdişê xwu de behsê çi keno? Behsê kurdbîyîş keno. Yanî a meseleyî vun ma behsê, wextekî vun ma behsê kurdan kenî, ma ra vun şima bölücü, şima terorîst, nîyazî şima çi? Vun enê ser yew rexneyî est, her ca de behsê înan keno. Hatta yew Şêx Mehmed Emîn Çîçek est, şima zanê, o yew embazê rehmetî yo, zaf cîr zaf paşgirî kerda. O vun ma şî mîtîngê Diyarbekir, vun ez a goşdarî ken, vun çend Diyarbekir de goşdarî ken vernîyê mi de, vun a yew va, ena mesela hîn meselê Doğu nîya. Meseleyê kurdûn a yanî. En mîtîng meseleyê Doğu ra veja hîn be yonê mesela. Yanî serî ra hîn hêdî hêdî dest pê kerd, feqet hîn eşkera, mesela kurd vatiş yew problem. Xura mîtîngon de herendê kurd de Doğulu, ey Doğulu vatandaşlarım, se hitap ben. Feqet rehmetî sey kurd hitap ken. Yew tek mi va meseleyê kurdan an ziwan, zafê yew zordarîyê jandarmon an ziwan, zaf mesela, mesela zaf çîya. O yew zî tepîyamendiş, ena meseleyê tepîyamendiş zaf on ziwan. Qisekerdişê xwu de in hîrê çî zaf mesela zaf eşkera yê. Îfadeyî zaf mesela çî hol munit yanî mesela batıya fabrika yol, doğuya karakol, îna çî melodîk îfade ken. O tabî ne rexne ken yanî. Qiseykerdişên zaf kilm, ma vaj her yew 5 deqîqe falan qisey ken. Yew kombî, yew mîtîng nizdîyê 10 serre qisey ken. O ca ca cayan ra. Yew çîyo balkêş iz, wexta ke rehmetî teqdîm ken, vun Bingöl'ü hemşerimiz. Yanî sey yew ma vaj figuro sîyasî, yew aktoro sîyasî nîye, sey yew ma vaj yew hemwelatî, hemşerî îfade bun, yon îfade kerdiş. Mîtînga peyîn xwu ra Anqara de bena. O uca de zafeyî çî rêna kurd de mîyan de estî la uca hîna zaf tirkon, ma vaj Anqara de mesela Sirac Bilgin qise ken, Nevzat Naz, Hacı Tahir Kızılkaya, Turgay Budak, Kemal Feyzi Bilgin, di Çewlîgij tîya qisey, Îdrîs Arıkan, Mahmut Esat Aslan, İbrahim Şahin, İskan Azizoğlu, Nezir Şemikanlı û Mustafa Düşünekli. Ma vaj tîya de mîtîngê Anqara de qisey kenî yanî. Rêna, Belê, yanî Şemikanlı û Azizoğlu zî taraftarê KDP yê, yanî ma zanî. Yanî uca reyna gironîyê kurdan ma mîtîngon de vînenî. Yanî mesela mîtîng, merdim wexta ke onîyonên qisekerdoxan a, na mîtîngê kam ya? Mîtîngê kurdan a yanî. Mîtîngê kurdan a, ha ma vaj çepê, wa çepê kurdon bon, ha wa KDP bon. Her di mîtîngê kurdan a yanî. Feqet uca seg kek Selîm zî va, tîp bingeh partî çin o Kurdistan de. Tabii, tabii. KDP esta. O pîyorê a milet KDP mobilîze kena. Pey kamyonon milet kirişên yanî. Mesela milet ça Çolîg ra şa Sîwerek yanî. Ma vaj Mardin ra umeya Diyarbekir yanî. En kitle kom mobilîze ken? Elbet KDP mobilîze kena. Yanî uca yo muhrê KDP merdim mîtîngan de zaf baş vîneno. Mîtîngan de çîyo ki muhîm yo o psîkolojîyê serwedartişun esta ya, a psîkolojîyê şikitişî uca şikena yanî. A psîkolojî yanî bi vengdayîş, bi mîtîng, bi qelebalixan o ters binê uca şikeno. Pê reyê ew mîtîngan in şikeno. Kurd belkî bad mîtîngun binêna yew, ma vaj enerjîyo hîna zaf mîn kurdan de vila beno, merdim eşkeno vajo. Medenî cesaret yeno ma vajî, yanî tabii ki. Belê, belê, wext ma ho verra verra, yanî yeno rid ra, ma zaf derg mekirî, ma bîyeme meselay operasyonî 68, yanî seg ma zanî aşmê çile de, 68 de verba partî operasyon viraza. Rehmetî Seîd Elçî mîtîngê Sêwreka pê yeno girewtiş û çîra yo cezaya esta, dehway 49 ra û rid ra şawîn Kütahya, sürgün. La embazon yê, yanî Diyarbekir de tepişên û yî zî cuwa pê anî Diyarbekir, seg ma zanî, mehkema neqil kenî Antalya, Antalya de mehkema bena. Bi kilmkî kek Selîm, operasyon ser o û mehkema de tewrê rehmetî ser o ti bêj ki ma agahdar bikirî. Kerem ke. Ya, ma kilm kilm şêrê, yanî operasyon aşmê yewine, 19ê aşmê yewine, 68 dest pê keno. Merkez Diyarbekir o. Diyarbekir, Siirt, Batwan, Mardin û Saîd Elçî zî, sinîg ma va, cê cago surgun do, surgun ra gînî. O wexto nê gînî, MÎT dîrek ha temas da û MÎT nê operasyonî îdare kena. Şima zon normal, Tirkîya de, yanî sek Tirkî von kolluk kuvvetleri. Feqet na operasyon de MÎT elemanîn her ca de, her wexto şin kîye de zî estî. Û xususî serek MÎT, numeyê Mahir Kaynak o, enê ser o xususî vindeno. Tîya ge xora rejîyo mojneno ra. Û nîn Diyarbekir de onî pîyeser, yo deme Diyarbekir de monenî. 27ê aşmê, aşmê yewine de tewqîf kenî. Uca ra pê qerar gên aşmê diyin, aşmê Sibat, 19ê aşmê Sibatê de vonî Diyarbekir de esas cê mehalî sucî, yanî huquq gore, huquq Tirkîya gore, konca mehal sucî, mehalî bi, uca gê mehkema bibî. Ama vonî îşte emnîyetî dewlet û milet û wetanî ser ra ina dehwa neqil kîn Antalya, şina Antalya. Berdişê Antalya de, yanî semedo ge milet ra, xelqê şarî Kurd ra, Kurdun ra, cemaat ra destek nigîr, moralen, psîkolojîkmen înîno bigîr bin tesîrî, eleqeyên bibirnî, yanî milet nişk taqîb bikiro. Ey ra şewin Antalya. Antalya de hotê rojun ra pey mehkema bena, 11, yanî eyin ra hotê tinî, 11 tinî şawin Antalya. Antalya de munîn, ey bînû vera donî. Tabî taqîbat dewam keno. Antalya de zî mehkema ey bînû vera dona, 27ê aşmê Ağustos 1968 de çar tinî zere de monîn, înîn ra yo zî sere de, seg ma va Saîd Elçî yo. Mehkeme xeylek dewam kerde. Û mehkeme de yanî di pawitişî, seg Tirkî de vonî, savunma îstî. Yo ê rehmetî Saîd Elçî yo, binê kilma, 11 ripel ya. Yo zî ê Şakîr Epözdemir ya, wî zî endamî Komîta Merkezî yo û muhasîb partî yo. Ê Şakîr Epözdemir 31 ripel a, pê teksîra nusîya û Tatwan ra, Xutû ra eşta posta, pê posta şawita. No îdîaname zî, no pawitiş zî reya virîyen mi 89 de ez şo rehmetî Şerefettin Elçî Diyarbekir de, ewê zî pê xatir merdim mi vist binate ge nişk bişikno. Mi ew û çend belgê bînî tira girotî, reya virîya mi vit teber Diyarbekir de, orîjînalî mi de est, yanî pê daktîloya, pê çîya mi de est o. Zaf merdim sê çime xelet mojnîn ra teber a zî yona, mi reya virîyen vist teber yanî. Uca de ew pawitiş xwu de wirdî zî war partî vicînî, Şakîr Epözdemir hinya heraw, hinya bi teferruat o, hinya tew yanî çî radîkalîstî, sîyasî pawitiş de hinya merdim eşken vaco bi teferruat o çî û ê rehmetî Saîd Elçî hinya mulayîm o û hinya bi dîqat o. Tabî sebebî nê estî, ez sebebî nê vacî û kilm bivernî. Sebebî yê mi gore tabî deh bî, mi gore zî nê, tabî ton belge kot ma dest de. Sebebo ke Saîd Elçî radîkal yo pawitiş keno, yo wazeno ke ney çî ra biqedîyo, yo bela ra biqedîyo, projeyê yew bîn esto. Projeyê yew û rehmetî Saîd Kırmızıtoprak, Doktor Şivan esto. Pir zaf kilm bu zî bajî ma ser o vindê, belkî zaf kilm ma ser o vindê. Uca pîya omê, yanî wir pîya omê, yo proje o radîkal o. Wazenê, tabî çî, Doktor Şivanî zî, pêşnîyaz yî zî ew ke heta mumkun o zerre ra vicû. Yanî xwu rê ew kerdo armancê. Ey dîyine, Saîd Elçî o operasyone de, o mehkemeyê Antalya de, o proses de embazon xwu ra zaf gazin o. Yanî bêbawerîyêk virazîya het de. Ey ra yanî zaf muşterek niwazen hereket zî bikiro. Bi girong vato ke ez şin hemalon vênen pê partî virazen, yo giron Diyarbekir Edîp Altunakar ra vun. Rêya bînî zî Antalya wexto mehkema de dewam kenî, embazon xo ra gêren a vono. Derwîşê Sedo, Şakir Epözdemî ra vono. Vono eger ez vicon teberî tira, vono ez şîr çar hemalon, çar dewicon bên bir partî virazî, ez rêna to şima ya hereket niken. Sebebê nê estî. Belkî zaf merdim niwazên inê ser o vindirî, ama sebebî estî. Ez kilm birnenê tîya de, yanî sebebî çi zî. Yanî eyêk nizdî ra taqîb kin, a raştê zonî sebebî nê çî. Mesela komîte, endam komîta merkezî ra merdim esto gi nimo tepiştiş, hema ra zî eşkera nêbîyo. Yanî durnası esker bibi, deşîfre zî bi, nome nişî niardi mehkema, tawêk nibi. Sonra merdimî zî, yanî o prosesî de, ya işte tu kêma vêşno, şima bela ardma sere, yo se kerse, ey ra Saîd Elçî rehmetî zaf eciz bibi. O niweşti ki, yanî oturuyo pawitişo sîyasî virazo, ceza biyar. Xora wexto programî virazîn, ez xo ser o yo noqta muhîm a, persinî avukatun ra, Kemal Badilli, muhterem yo merdim, Fahî Buca, sonra ez vun, no program çend sirrî win, vun eger program madde çî ra bise, qanûnê so 40, so 42. Dirko so 41, so 42 ra bise, 3 ser nîyem 4 sirrî yo. Eger madde ceza so 46 ra bu, memleketi bölme ve ülke topraklar üzerinde yine ayırarak bağımsız bir ülke kurmak, ew îdam o. O wext tabî ey tercîh kinî ki, yanî yo çîyo ceza giron niwerî û armancê yin xora weştene partî legalîze bikirî, ey gore virêştibî. Yanî nege Saîd Elçî cesaret nikerdo yo pawitişo sîyasî bikiro, ama xîtabet yi mehkema de û qalkerdişî reyna sey mîtîngonî Rojhilat yo, heyecan o. Ez bi xo wexto mi dest pê kerd partî de qalkerdişî mehkema vatîyen zaf bi tesîr û heyecan qal kerdêne, eynik tabî ma naqil kerdêne. O noqta de ez wazenê tîya bi kilm bibirnî, la mehkemeyê Antalya û sîyasî savunma pawitişûn ser o merdim xo sî vindiro, ton sebebî yê eşkera nêbî ya zî ton înson niwazîn eşkera bî, merdim eynî ser o vindir, qenaet mi. Belê, spas kena. Yanî gorey ku mi zî wendo ya da eşnawito, winî vato, yanî cayê qerikerdişî Kurdistan îta nîyo, cayê qerikerdişî Kurdistan koyê Kurdistan ê. Yanî o qida îseno. Ew projeyî o doktor Şivanê ke ûme bacî kilm ser o vindir, eynî eya noqta îşte. Tabî. Belê, mamosta Nureddîn, yanî sego eynî pirs, derheqê operasyonon de, derheqê mehkema de, çigo tu wazenî vacî. Ma bacê şiyayîşî ser o vindenî bi kilmkî. Yanî şiyayîşî Başûr ser. Belê. Nika tabî sek şima zanê, badê mîtîngan de, yanî yew çî o, kitle vêce meydon, kurd vêce meydon, o zî binê beno ki endîşe viraşt, derderê dewlete de endîşe viraşt. O dewlet beno ki MİT, dewlet ra zêde belkî zerrê MİT yew klîk belkî binê çi kerd, tersa yanî. Çunkî çi yew ferq kerd ki KDP înan organîze kena, o yew quweto pîl vêca meydon. O in yew qeyde servîs kerd. O çî, semedê operasyonî yew îzin vet uca ra. Tabî yew qeyde îhtîmal yew qaçax bîyo. Kek Selîm va ez ay meselo zaf qayîl nîya bikur. Fakat yew qaçax ra o partî deşîfre bî. O na mesela ra dima kek rehmetî Seîd Elçî zaf eciz bîyo. Hatta mesela wexta ki Diyarbekir ra benî pê erebî benî çi, benî Antalya, pîyorin têmê keno, şima vun şima yew qisê zî nîkenî. Yanî uca têmê keno, cîrgon tira vun şima yew qisê zî nîkenî. Yanî derheq na mesela de, derheq çî de. Çunkî deşîfre beyîşê partî zaf zor yo şu. Hapisxaneyê Antalya de, xura o sek çî va, o psîkolojî, a psîkolojî ra biney çî bîyo. Yanî newi yo çî, newi yo gêrayîş dest pê kerd. Vercû zî ena esta, bi xwu rehmetî ma vaj, îlmê modern ra zaf mesela çi yo, zaf qîmet dono. Yanî mesela wendekaron teşwîq keno şêrî hukuk biwonên, şêrî muhendisî biwonên. Sebebîna mesela merdimê ki mekteb berz wend gêrên wazeno biyar zerê partî, bikiro zerê partî. Yanî yew fikirî yi esto, yew vercû zî yew fikirî yi esto. Yanî modernîzekerdiş û profesyonelkerdişê partî de yew xebatê yi vercû esta. La wexta ki ena mesela bena, yanî partî deşîfre bena, ena hîna zêdîyena, şêdîyena, ena fikirî şêdîyen. Uca de tabî yo tekîlî, newi yo tekîlî non ro. Semedo ki o zerre de yo, yanî Doktor Şivan zaf yeno şino, yanî înan rê hem îlac ano hem yardim keno, ger zaf paştgirî cir keno zerrê hapisxaneyê çî de. O uca de yew zî, yew çîyo bîn vîneno. Tabî rehmetî çî ay hatirat bînan de zî esto. Doktor Şivan de yew fikirî zî yew bedilîyayîş virazîyeno. Yanî mesela vercû zaf yew çepgiro wişk o. Hatta mesela hapisxane, wext harbîye de tim o tim vera mesela Şerefxanoğlu vinertîn cir mesela rexne kerdîn ay kurdon bîn, mesela ay binêna vaj KDP ra nizdî, yanî o xeta tradisyonel ra nizdî, înan zaf rexne kerdîn. Fakat badê ci merdim ay hatiratun de merdim mesela hem Doktor Tarık Ekinci hem Canip Yıldırım hem Doktor Naci Kutlu de eşkera estibûn. Yanî fikir yi de yo bedilîyayîş bi. O uca ra belkî rehmetî yo îmkan vîneno. O fikir bedilîyayîş yi de yo îmkan vîneno. O uca de na meseleyî modernîzekerdiş, yo profesyonelkerdiş partî ser o, o fikir xo ey rê eşkera keno. O wîna yo prosesa newi dest pê kena. Semedo ki wîna yo proses ke Selîm va ez dubare nêkir la, semedo ki muhîm o, uca de gêreno partîya, mesela partî binimno, yanî sek yo partî wîna yo KDP çin a yanî, mahkeme otir bid ver çiman ki binêna çîyo şenik biyero yanî, yan zî zaf mesela sucdar nêkirî ki beşk dewam bikirî yanî. Coka kurdan mudafe keno uca. Yanî mahkeme de kurdan û Kurdistan mudafe keno, la partî zaf mesela sey Şakir Epözdemir çî nêkeno. Yo zî mesela ay, yanî mesela çîyan bînan de şima vînên, mudafayê bînan de zî şima vîneno ki yo çî çin o. Yanî yo hevesê, ma vaj mudafakerdişê partî çin o yanî. O zî yew mesela tesîrêko belkî muhîm o. Fakat çîyo sereke, mesela faktoro sereke awo ki proje o, yanî projeyê yo newe esto, vano o proje ma tatbîq bikir, o newe yo partî ren yanî. Derg û dila ena mesele xwu tira vûno, hem uca vûn, hem embazî mesela Şakir Epözdemir ra na mesela behs keno vûno. Yanî ma hê zerre, Şivan o teber ra wa biney çi bikir, yanî bixewto, yanî teber ra bixewto. Yanî yo çi vûno. Fakat badê ci, yanî kombîyayîşa tor peyînê KDP reyna kê Şêx Mehmed Emîn Çîçek de bena. Uca eşkera ona projeyê xwu ey endamûn KDP ra behs kena. O vuna yanî çi, ma vaj Doktor Şivan zî zerrê no proje de yo, uca de. A projeya ne, tatbîq projeya newe dest pê keno, ma eşkenê vajî. Belê, spas kena. Yanî seke ma zanê uca ra, tabî Antalya ra 69 de vejîyeno, la 12 Mart 1971 de Tirkîye de hûn yo darbe beno, eskerîya yena hukm ser û Seîd Elçî ombazê ey hêna benî mehkum. Û no hem wina eyseno ke, yanî hem mecbur vejîyeno teber, Gulan 1971 de, hem mecbur vejîyo teber, hem zî wazeno şwero Başûr de Doktor Şivan de qise bikiro. Yanî sego şima va, mi zî zaf kesan ra eşnawito, heta înan ra aktorun ra yo muhîm iz Hemreş Reşo yo, Hemreş Reşo bi xwu Başûr de Doktor Şivan dîyo, pîya qisey kerdo û mi ra behsê no wina yo proje wertax kerde. Ma niştîyene, ma, yanî yo qide ma nişkay binis, o mend. O şino Başûr, mixabin îta de, yanî, kişîyeno. Tabî ma niwazên, yanî, zaf derg û dila na mesela ser o vinderê. Lakin, yanî, no kiştişa pê tabî, o bajê zî, ma zanî ku Antalya ra ey bi xwu eger Doktor Şivan şawito Başûr, pa embazanê xwu ya, çend embaz iz pa şawitî. O kiştişa pê tabî kî Doktor Şivan û embazê xwu zî, yanî, ameyî îdamkerdiş. No Bakur ser o, bi heme parçenê Kurdîstan ser o belkî, la Başûr û Rojavaya Kurdîstan ser o zaf tesîro gird viraşt. Heta Cigerxwîn derheqê rehmetî Seîd Elçî yo şîîra derg û dila zî nuşta. Hem kiştişî merdişî rehmetî, hem zî no hadîse, yanî zaf tesîro menfî viraşt hereketê kurdî ser. O kek Selîm, yanî semedê tuya, ti wazenî no derheq de çend çîyan vajî, kerem ke. Ya, tabî, ma zon tim ona programê çî muhîmî wextê nimoneno, mi zî dîqet kerd kek Nuredîn zî ma tayn çî nîva, kilm ez. Ya ma nîm saet wext ma est. Yanî zaf çîyo muhîm o, kek Nuredîn zî niweşt derg bikiro. Yanî hepisxoneyê Antalya de, wexto Seîd Elçî rehmetî uca bi, rehmetî Doktor Şivan zaf şî zîyaret yînî û çi bi binateyîn de bi. Yanî wird Seîd şî ton ser xwu de berdî, feqet inkê tonî çî hêdî hêdî ona parçe parçe, qicik qicik done verî kuy ma dest de, mesela binateyîn de sinî yo projeyî ser o yo pîyaumyayîş esto. Seîd Elçî embazon xwu ra eciz o û gêreno yo alternatîfo newe, radîkal û modern. Seg kek Nuredîn va, Doktor Şivan tîp ra û çepê ra û çepêya tuj ra omo yo noxta welatperwerî û mulayîm, yo noxta ge îdeolojîk, sîyasî wird Seîd muşterek yo zemîn dîyo. No muşterek zemîn dayîşê de Doktor Şivan, yanî, peyser gom îşta daha omo zemîno raşt. Seîd Elçî co verna zemîn xwu ser o, zemînî raşt bîyo. Nare Doktor Şivan însono raştay cîyat yo, entelektuel, wendo, organîzator, atilxan o, cesur o û teorî yî zî esto. Û sereyê xwu de yo proje virost, en projeyê xwu rehmetî Seîd Elçî ra vono. Gêrînî gi yo partîya newe, partîya newê, partîya modern, yanî bi vatên newe, modern, hera û girseyî, kitlevî. û radîkal. Nê xusîyetûn ser o yo partîya newê, yo çîyo newe virazî. No proje pîye kinî, Saîd Elçî mesela embazo xo yê bînû wertax nikeno. Wertax projeyî nikeno, çîyo tawê tira nivûno. Û tinya ey ki tebera Faqî Husênî pêra kot partî, Merkez Partî. Û Faqî Husênî binatê yîne de şino yeno. No proje de Doktor Şivan û tayn embazî şîrî Başûrê Kurdistanî, uca de kamp akirî, kadro perwerde bikirî û no kadro agirî Kurdistan de reorganîzasyon virazî. Yanî yo partî ser o, yo çî ser o. Ey gore pîye kerd û şinî. Wexto Doktor Şivan şi, Doktor Şivan û Ehmed Tanreş û Zîlan û Soro û Çeko û Brûskî. Badî uca ra pê bedlîya. Uca ez hên vinden derg niken, yona mesele ya. Saîd Elçî gi vicîya teberi, tabî onîya gi taynî çî, çîyo pîye kerd, yo Saîd Elçî, ey gore nişî. Ferq kerde gi taynî çî bê hayê yê, bê îradeyê hê binî, problem dest pê kerde, xeber girot Başûr ra gi Saîd Kırmızıtoprak, Doktor Şivan xwu ser o tayn çîyon ken, heta umo Tirkîya, Îstanbul, Ankara, zaf cîyon bînon gêro, yo organîzasyonî newe ho virazeno. Waşti gi şiyero, Doktor Şivan vêno, tede qisê bikiro, problem hal bikirî û pêwmayîş xwu ca biyarî. A rastê şino, yanî Holm yo muamele nivêneno. Ê vir şin ew Mehemedê Begê Sûrîye, Sûrîye ra kin nikin, Hemîdê Hecî Derwêş û merdim bînî kin nikin, vonî meşo û grev esto, goştarî niken şin, şin Zaxo ke Osman Gazî, reîsî beledîyayê Zaxo, Osman Razgirî xeber don Doktor Şivan yîn gîn binî, ez a kilm birnen, bin Qumrî, Qumrî de uca de îşte înfaz binî û Mehemedê Begê bacî dezê Faîq Buca Abdullatîf eşnawen hemşirîyê Saîd Elçî û Moşer vêno gi semedo mesela eşkera nîya, yî zî uca înfaz kinî. No şekilê de Saîd Elçî, yanî heyat xwu dest da. Saîd Elçî û Saîd Kırmızıtoprak pêra hes kerdêne. Û pîyekerdiş bi pêra hes kerdêne. Tamam, o meselê nawê 49 de, somna çîyon de munaqaşeyîn bî, heta heqaret zî bî ama Antalya ra pê çî bi û Saîd Elçî bawer kerdêne gi mesele hal bikiro û taynî şahîd îstî. Wexto yo bîn vênenî zî vonî virard şî pêra kê Osman Gazî de îşte ona heta uca zî dayî vonî şî pêra. Feqet maalesef trajîk yo mesela uca virazîyê. O hadîse zaf trajîk yo hadîse o, tabî mi gore. Eger rêya bîn kilm ma bişk çî bikirî, in trajîk mesele, hadîse sinî tesîr kerdo, belkî ma wazîn ey ser o ez taynî çî vac ama îtya de ez ona kilm birnen, ez on wext ma nimendo. Belê, mamosta Nureddîn, tu zî behsê proje û newe kerd, ez texmîn ken. Tabî kî sego mi va no proje o berd Başûr û peynî maalesef ard yanî. Belê. Yanî verê ci xwu ra, embazan xwu ra vat yanî mesela, dema kî vendo, Faîq Bucak wexta kî vendo tay sewbîna tay merdiman, merdim dawet kerdî. O benatê yi û embazon ena mesele ser munaqeşe bîyo. Yanî mesela bi xwu mi Şakir Ef Özdemir qisey kerd. Ey va ma va, mi tira çend rey vat, ma va ma çew meved, ma xwu rê îdare bik. Qet vendên, teber re mevendên milet wa bîyor ma îdare bikir. Feqet semedo kî ey waştin yo komela, ma vaj yo partîya profesyonel awan bikir. Xwu ra vercu gêro merdimo kî bişaw Başûr, uca în perwerde, yanî perwerde û sîyasî bigir û bîyor partî îdare bikir yanî. Ena xebatê vercu zî bîya. Feqet barcî wexta kot hews ena çî de parve kerd, ena çî ra vat, Doktor Şivan ra vat. Feqet o tirêseno kî di niyet bî, yew proje bîya, o her kes xwu gore hereket kerd. O rehmetî zî binê kot çi yanî, binê kot belkî endîşe kerd, derheq ameyoxê partî ra binê endîşe kerd, şû. Feqet ver şeyîş, yo qisedeyîş yo Nacî, Doktor Nacî Kutlay esto. O yo îfade zaf enteresan uca şuxulneno. Vuna ez tersen in hew, ina hew ma werte ra wedar. Ay ra mesela teklîf Doktor Nacî Kutlay ken, vun bîya ma pîya şu yanî. Ma şu cer. Belê. Belkî niyetî bîyo yanî ber o cer, xura yo şivan yo bînû sinaştên belkî miyoncî falan. La otir, yanî o fam kerd ki çî hîs kerd yanî. Yo çî hîs kerd. Talike hîs kerd. Yo talike hîs kerd. Yo talike hîs kerd. Coka lezavez terk kerd Tirkîye. Uca ra sek o proses kek Selîm îzah kerd. Yanî rehmetî yo mektub di şawin. Şima zon yo mektub şawin Başûr, vun mi yo ekîp şawita uca. Yo grubê mi şawita uca. Şima armanc ma ino, şima ma yardim bikir, ma perwerde kin. O ma yên partîyê xwu hîna baş îdare kin. Yanî en meal de yo çî behs keno. O mektub, yanî uca yo dest uca dano tê yanî. Wina fam kerdo ki mektub çî ra şawit? Yanî Doktor Şivanî rê nişawit, Başûrî rê şawit, îdareyê şoreşî rê şawit. Belê. Feqet yin bên o mektub bên teslîm Doktor Şivan kî. Reşo Zîlan behs ken, yanî o yo video Doktor Şivan de. Evet. Vun, o mi yers bib, Doktor Şivan, vun o mektub dirna, vun in çi qal îneyin, vun çi îneyin çinî vesaire. Yanî uca de se bi tabî, uca de yew ne gişt kota mîyon, uca tada, yanî yo dest uca kot, yo fitne vet uca, o maalesef aya mesela trajedîk, o trajîk omeye meydun. Yanî ena mesela beno ki ez zaf, wext ma binê tay mend, ez binê kilmekî na mesela, netîceyê nê mesela ser binê qise bikir. Yew mesela muhîm a, birakujî dest pê kerd pê ena mesela. O 50 sera dewam kena, ewro zî mesela, çi heyfo ki ewro zî dewam kena. Kurdan sebebê partîyan, sebebê sîyasetê yewbînon kişt. Yanî eynî kurdê ki warî eynî fikrê, ma vaj eynî çî, yewbînon kişt. Yanî meseleyê kiştişî bi na mesela dest pê kerd. Çi heyfo ki kurdan, kurd nişkê vajî ya na mesela, meseleyê birakujî ya, werikna nibênî yanî. Hima zî, mesela tay kurd estî, na mesela de tarafon sucdar kenî. Halbukî tîya de gera a mesela net yo tavir o wext ronênî ki in derê 50 serre merdim ame kiştiş. Yanî ez zaf çîvan û embazî rê de ma kunî têmîyon, ma werikna ey zî nêamênî kiştiş la o wext kurdan pîyor û pîya gera vera na mesela bivinertînî û na birakujî dest pê nîkerdênî. Yew çîyo bîn, rehmeta Seîd yew, Seîd Elçî yew kîtlewa bîn, hîtab yew kîtlewa zaf pîl kerd. Yanî o partîyê yi, ma vajî, kurdan badê hotayan nişkê xwu birasnê dîndaran, dîndaranê kurdan. Kurd zafî tir, kurd muhafazakar û dîndar ê. O ma çi heyfo ki bad hotayan a çî qedîya. Halbukî sek kek Selîm va, yanî pîyorê endamê partîyê KDP, pîyor mala û şêx bî, dîndar kurdan bî yanî. Coka a yew mesela giran virazîya, a çî de. Ez, yew bêmoralî virazîya. Kurdan mîyan de yew bêmoralîya zaf pîl virazîya. Yanî mesela embazan rehmetî Seîd Elçî ra zaf ten ez zana, o kiştiş ra pê cara sîyaset ca verdo, sîyaset kurdan ca verdo. Şî yewnê ca de ma vaj sîyaset xwu kerdo yanî. Na mesela bineyna, netîceyê înan, ina mesela ser gerek kurd rêna bifikirî û tavranê netan bigirî ki rêna çîyê wînayîn nibî û kurd beşkî sîyasetê goreyê sosyolojîyê xo sîyaset bikiro. Belê, zaf zaf spas kena mamosta. Çîgo mi bivatenî tu va, ez bi xwe, yanî bi serrana her cemat de inî vana, yanî bîye çi, bîye şik, yanî bîye tirkî vûn ya bîye ama, gereka kurd, yanî xeta sur ruenî verba şîdetî zerrî vecî, yanî verba birakujî ver vecî. Yanî sebeb çi beno wa bib, gereka kurd verba yewbîn kiştiş vecî. Yanî binatê rêxistinûn de, binatê partîyûn de verba şîdet vecî. Ma gereka bimusi problemûn xwu bi riya rayirî diyalog çareser bikere. Yanî ma heme kurdî her parçê û heme partî ma tim dewletûn ra wazên, ma vûn, yanî bêrên ma diyalog bikir, bêrên ma pîya qisê bikir, ma bi riya rê pîya qisêkerdiş problemûn xwu çareser bikir. La ma problemûn zerrê xwu bi diyalog çareser nikên, bi qisêkerdiş çareser nikên. Ma hema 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 tay rêxistin kurdan hewl danî ki problemûn, pirsgirêkûn zerrî bi şîdeta çareser bikirî. Ma gereka nayî mehkum yanî bikirî. Kek Selim, ti yanî cuwa pê kewtî mûn nîya hereket, ti ma pîyerin ra hol zanî. Yanî çi tesîrî menfî ê kiştişî Seîd, rehmetî Seîd Elçî û îdamkerdişî Doktor Şivan û embazûn oy hereketê Kurdîstana Bakur ser bi, taybetî zî KDP ser o bi. Yanî ma zanî ki dewlet MÎT bi xusûsî seke kek Nureddîn zî va, xusûsî şîya endamûn partî di qisey kerd, vato bo nizanim o Elewî yo, îşte merdim şima kişto. Şîya hetî Elewîn ra vato bo no Sunnî yo, Barzanî îşte Sunnî yo, nizanim îşte Naqşîbendî yo, Doktor Şivan kişto. O a roj ra heta nika belkî hema tesîrê nay mixabin esto yanî. Ti wazên se vajî, no çî de o ma qednenî. Ma qedênenî. Çîyo gi kek Nureddînî va yo tespît rind bi, ey ra ez wazen dest pê bikirî. Proje yew bi, raşta proje yew, ama fikirî yo nîye, di fikirî bî. Aktorî zî, di aktorî bî, feqet karakterî di aktoron zî cîya cîya karakterî. Ena noqta mi rê muhîm a. O mi va, yanî Doktor Şivan raşta modern, jîr, aqil, zîrek, birîkîm xwu, cesûrê xwu, atilganê xwu bi, enê çîyê xusîyetî yê hol ê. Ama perbîna îxtîrasî bi, zaf îxtîrasî bi. Yanî ben merkezcî bi. Yanî mutlaq otorîte weştên rêxistine de, partî de û weştên her kes yi gore şero, het demokratîk û karîzmê rêxistinî de kemasîyê yi bî û fikren wek sey çî bi. Şoreşgero çep, wek tirkî de bi ulusal solcu û teorî yi zî Foucaultcî bi. Yanî qehreman vicîn kueyo, sîlah teqnenî, xelq onîyeno ke enê qarşî dewleta zordaro û metînkaro emperyalîzm mucadele don, bawerî don û xelq yin dima şin û şoreş beno. Yanî tirkî vûn öncü savaş ya, Foucault, Debrey ra, Regis Debray û Fanon ra zaf tesîr girote bi. Aqisî yê Faîq Bucak karîzmatîk, mulayîm, nezaket, fedakar, tim cê xwu, ma vacê embaz xwu dên ver, yê wi xwu mutewazî hereket kerdîyen, muşterek noxton ra, paydo ra hereket kerdîyen û menfaato millî pêroyî esas girotîyene. Una yo şexsîyeti bi. Û raşta îdareker û mulayîm bi û bi karîzmê xwu şar da heskerdiş û yo serokê şarî bi. Yanî aqis Doktor Şivanî modern, ma vacê çeptî ra sinîk teorîsyen vatên uca ama wi lîderî mîyonî şarî bi. Nînon pîye kerdişîn zuar bi û netîne bi sebeb ke ora Doktor Şivan xwu sey asteng dî. Yanî vernîyê projeyê xwu de Seîd Elçî yo asteng dî. O en hadîse da rehmetî Seîd Elçî ton xusîyet yi bî, naz noqta muhîm a. Ti dî hela bîn mi va destpêkê de, kod cemaat îstîye. Yanî sinî kod bîyolojî de îstîye, gen îstîye, cemaatun de zî kod yin îstîye, gen cemaatun îstîye. Wa Seîd Elçî rehmetî ra Partî Demokrat heta ku dewrê ma û heta ku zî binê qarşî merdim zonayon zaaf bi. Teorî zaaf bi. Û şarî ma rexne kerde. Vatêne inî teorî im çin yo, inî vate dewicê, inî onay, onayî. Seîd Elçî o wext ra gêrên, yanî enê kodî, enê genî wextî ra omê partî û partî ra omê heta dewrê. Ez, mi niwaşt ez vaj da, ez kê vac yanî yew polîtîkwan vatên KDP tim roşnvîron îhrac kena, îthal kena. Yanî maalesef, yanî no çî mutewazîyê rehmetî Seîd Elçî ra omo, tu dî mi va yanî genî cemaat îstîye, ey kod ma tira va, ne kodî heta wextî ez aktîf bi, o wextê zî amêne. Û ey ra ma vacî ma wext ma de zî ma xeylek îxrac kerd û en zaf eynî zirar da ma, ey ma tebera ard, îxrac kerd, zirar da ma. Îthal, îthal. He, pardon, îthal. Pardon, pardon, pardon. Teşekkür ken. Ey ma îthal ke en zaf zirar da ma. Yanî inî zî yo xusîyet ib. Û ez bir netîce hadîsî ser, Hatîce raşta trajîk yo hadîse bi. Yanî tarîx lazim o ki îadeyê îtîbar bikir Seîd Elçî rê. Ez tekrar ken. Di sebebon ra. Yo, tarîxê hereketê millî ê Kurdistanê Bakurî nê 50 serron, 60 serron de tarîx Seîd Elçî û çizgîyê yî raşt vet. Wi milletperwer, welatperwer, gure cemaat xwu, çî xwu gure şi, nînê yî mehkum ke yo wext. Paşmendo, gerîcî û millîyetçî û feodal û nîyo zî çinayî, nî inê ke omê na xet ser. Xeta ki Seîd Elçî dest pê kerda, sîyaseten roşnavîr kurdon, sîyasetmedar ê wexto, eynî o wextê xo Castro, nomê xo kom kerdib Castro, nîyo zî kom kerdib çi, lazim o îro tek tek îadeyê îtîbar ê sîyasî Seîd Elçî embazoyî bidî. Ina yo noqta. Noqta diyine, yo neheqê bî. Yanî kiştiş Seîd Elçî yo neheqê ya, tarîxî yo xeta ya, neheqê ya û lazim o ki merdimî nêvêno. Yanî Seîd Kırmızı Toprak, Doktor Şivan, ew zî yo qehremanê tarîxê ma û ma warî zî vicînî. Ez zaf tira hes kena, zaf çî qatxî esto. Feqet ina nîna yo asteng nîya, yo sebeb nîya ki merdim tarîx, muhasebê tarîx raşt û cad vên û heq bido. 50 serr ra pê lazim o ku tarîx û sîyasetê ma kurdon heq bidê ki Seîd Elçî neheqî bîya. Ha faktor, sebeb, kek Nureddîn qismen weş temas bikir, dest tarî tede bî, nîyo çi sebeb çi beno a bibo. Tonêk komplo teorîsî kinî, CIA, Mossad, MİT û emperyalîzm û dewlet û nîyo çi, sebeb çi beno wa bibo. Senge Doktor Şivan û embazon xwu zî vatê xwu peyanê de vato. Yanî raşt nîbî o mesele kerdiş. Eya noqta de gê îadeyê îtîbar bibo, bibo. Û netîceyê nê, ez nîvono birnenî. Zaf yo netîceyo xirab kerde. Di hîrê het ra. Yo, mesela dişmenê ma û DDK de heta ma UDG virêş jî dewam ke. Bad UDG ez heta 80 ma vatê enî şivancî, cehşî, û yin ma vatê enî îşte gerîcî, eyalet emperyalîzmê 51inê û heta wextûn yo bêbawerîyê ma mîyon de bî. Sîyaseten bi sebebî zaf çîyo. Hetê cematkî ra û zaf yo netîco xirab da. Reyna sek tu va, yanî caw sê Xarpiyet û Çolîgî, bîlhasa Xarpiyet de heta gi ma mesele alewîtîye û sunnîye ard yo noxta, ma zaf zehmet dî. Yanî wexto, çi wexto ma bibîn, gere vatê şima qey nêzon Saîd Kırmızıtoprak Dêsimicî Saîd Elçî kişti. Sima sinî şînî bawerî xwu pê onî. Eynî çî Dêrsim id ma, vatî ma şînî nare uca baykon û pîlon, embazon ma, ma ra vatîyenî, vatîyenî Saîdî ma Barzanî kisto, Barzanî kisto vatîyenî. Sima sinî se vanî? Nika ya mesela hend tesîr kerde ki reşta hereketo millî tanî mintiqayon de, in mesela onayenon re de zaf tesîro xirab dî û ey hîrêne, kek Nureddîn va, tekrar nêkirî, yanî yo mîraso xirab verda. Yanî ki komplo û cînayet û sîyasî tarîxê Kurdistanî Bakurî de bi sey yo çî, yanî yo zemîn, uca ra pê hol nêbi. Holik zaf çî wina tekrar nêbî, feqet hol yo hedîse nîyabi. Nê sebebon ra trajedîk, tarîxî yo mesela ya. Wird Saîdî zî qehreman ma yê, ma wirdin pêrinî Çeko û Brûsk zî, Mihemedê Bego zî, Abdullatîf Savaş zî, pîyerî zî, ama raştî û heqîqet vatişî zî wezîfê ma o. Teşekkür. Belê, zaf zaf spas kena, ma honc heme heme bi 2 saet û nîm, mi şima zaf qefilne, qusur re mi onîyen. Temaşekerdoyê erciyayê, ma ame peynî vilakerdiş xwu, peynî programê xwu ewroyîn zî. Ez her di embazan ri, kek Selîm ri û mamosta Nureddîn ri zaf zaf spas kena. Ez embazanê teknîk ê Çarpel Medya ri zî zaf zaf spas kena. Bimanên weşîye de, yewşemeyo weş, rojo weş, bimanên weşîye de heta bernameyo bîn.